Bula Elizabeth. Vinaka, bula Jeremiah. Vinaka Iliani, dou bula. Ia, bula vinaka Mata. O, bula Fiona. Bula vinaka. Bula Ravai. Bula ni Maia. Ei, sa vinaka, vinaka na sema mai. Marieta Ligamoto. Bula Mrs Ligamoto. Bula Tutua. Maika, Nailima, dou bula mai Matacaucau. Ei, isa, bula, bula Mrs Nidamu. Bula vinaka. Isa, Arnayandra, Arnayandra. Arnayandra. Bula Maki. Isa, dou bula mai Igiladi. Gina. O, bula Eva. Powell. Yes, thank you, Fiona. It matches, eh? This is a Tailevu color, Tailevu no leqa. Bula Katarina Savo, Mary, bula vinaka. Isa, aloha, aloha North Shore, New Zealand. Bula Ledua. Isa, dou bula mai na Northern Territory, Australia. Isa. Malo bula Elenoa. Bula Elizabeth. Dou bula Nainima. Maika. Isa, e ko qase veiwa. Io, me vakabula tiko mai. Io. Arnayandra. Isa, dou bula vinaka mai Verata, dou bula Nako. Bula Tinai Jerry. Bula Caroline Lia. Bula taciqu. Isa. Dou bula vinaka mai Lautoka, dou bula vinaka tale ga mai New Caledonia. Isa, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina. Io, ni bula vinaka na turaga na marama ena yasana vakaturaga o Tailevu, Bush Tailevu. Io. Rogorogo vinaka na sere, nei iratou na matasere qo ni Caucau ni Dali na Kulakula. E, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai. Ke warai na saqa, matau bale ga. Donu nako. Ra vinaka ni matailoilo, Doctor T. Vinaka, veisau mada na siga na mataka nikua, levu na wili vola. Io. Levu na ka wilika vei iratou na noqu turaga naita. Au sa vakamatailoilo mai kina. Au sa vakamatailoilo sara ga. Ke bale au na irovi iratou vinaka na noqu turaga mataqali nikua. Donu sara ga. Vualiku kei Tailevu. Io, nikua na veitalanoa kei na vualiku. Vinaka. Na vualiku kei Tailevu. Io. Macawa sa oti, dua na veitalanoa vinaka au taleitaka dina na vakaribamalamala me baleti iratou na wekadatou na mataqali mai Naceva, ni sa na vakaturaga o Tailevu, na tikina o Nakelo. Totoka. E sa levu tu na ka toka ti me wasei. E sa, au taleitaka na nodra sema tiko mai na wekada na mataqali mai Tailevu ena veiyasai vuravura taucoko. Macawa qo dua na macawa ni veitalanoa balavu kei ira na wekada na nodra matalawa era taleitaka mai, Doctor T, na vakaribamalamala me baleta na tikina vakaturaga qo o Nakelo. Au vakabauta ni rau veitalanoa tale ga kei na luve i Tui Nakelo. Makubuna. Na Makubuna, e veitaratara tu mai, cava e vakaraitaka tiko mai o koya. Io, kila na nodra taleitaka, na rogo italanoa, vuqa vei keda e so na italanoa eda rogoca tu beka ni da se da lalai. So beka tale ga era veitaratara mai se ra qai rogoca vakadua. Dua na vatavata vinaka sara ga qo, e. Meda veitalanoa, da veiwaseitaka so na italanoa, talanoa makawa. Vica na taro era gole tiko mai, era taroga tiko se cava na vuna e laki wili kina i Tailevu o Nakelo, e? E na gauna i liu a tiko beka e so na koro era qali tiko i Rewa. Ia na veitalanoa oqo na qai mai tomana o Tako Vuniwaivaula. Dina sara, vakavinavinaka vei ira na wekada era sa soli taro tiko mai. Ra vinakata eso na ka me tarogi me baleta na laqoa, na vosa vakatailevu. Sa gole ga na vosa vakatailevu raraba, na vosa tale ga ni veitikina. Eda kila vinaka tu so na ivosavosa. So era vakauta mai so na taro, sa vakau sara vei Tako Vuniwaivaula Qereti. So vei kemuni kevaka e vinakata me vakau tale mai so na taro, sa vo tiko qo e viavia 5 na aua. Ni bera ni lako mai na noda vulagi sureti. Donu. O Doctor Vola Doketi, vinaka vakalevu. Donu. Io, vinaka. Marau tiko mai o koya. Marau. Marau, io. Levu sara na ka na wasea, e? Io. Dua mada ga ena vuku ni veika e dau vakadikeva tu na turaga oqo. Dua na ka na levu ni cakacaka ni vakadidike. Rau dau cakacaka vata tale ga kei na marama yada na wati vuniwai Rusiate Nayacakalou. Nayacakalou, isa, mai Draubuta. Mrs Erolia, e? Sa dina. Nayacakalou, ratou dau cakacaka vata na tabana ni vosa. Dua na ka na noqu raica na turaga oqo Ratu Vaula. Dina ni so ra dau levu nodra vakalelewa, e? Era dau levu na ka era tukuna, ia au kila ka bibi vei keda me kua na vakalelewa, me da raica na veika era cakava tiko e so na wekada, so beka ra sega beka ni ra turaga marama ni Viti, e? Dina sara. Me ra gole mai, me ra mai wasea na veika era kilai tani kina ena vuku ni vulici ni vosa. Vakalelewa, Doctor T, era vakarorogo tiko na wekada na yakavi nikua, e tiki ni noda bula, e tiki ni noda toso, e tiki ni noda tubu. Ia na turaga oqo, Doctor Vola Qereti, e lako wale ga mai o koya ni solia na nona gauna ena ivatavata oqo, ena vuku ni veivakararamitaki vei keda eda vinakata me da vuli. Io. E vinakata me toso cake se me kisi kaba na noda kila na veika me baleti keda. Io, na wekada mai Draubuta, o na mata ni doctor e Viti, e isevu ni gone iTaukei. O Doctor Rusiate Raibosa Nayacakalou. O biuta cake tiko e dua na post na macawa oqo, o Doctor T, na cava so na ka o vakadikeva, o kelia mai me baleta na wekada oqo, o Doctor Nayacakalou. Io, dua na ka na turaga oqo, na nona turaga vuku, na gauna mada ga se cauravou lailai kina, eratou a vola na nona qasenivuli, gauna mada ga se qai yabaki 6, yabaki 7, era sa tekivu raica tiko mai kina na nona qasenivuli ni koya e duatani na gone oqo. Duatani na nona tuvaki ni rai, na nona vinakata o koya ni se bera ni dodonu me vuli, sa dro o koya me lai tomani tuakana. Sa ratou qai vola tiko mai na nona vola ni vuli o ira na nona qasenivuli, na duatani ni nona tuvaki ni rai. E titobu, gone dau taro, liu dua na ka na nodra taleitaki koya o ira na qasenivuli, ena nodra raica na nona, cava beka meu kaya, na nona vinakata me kila na ka. Kila na ka. E cavuta sara ga mai na nona qasenivuli, he's a genius, e? Yes. Keimami na vosa, dau cavucavuti dredre vei dua na iTaukei se dua na luve i Viti me cavuti vei mataqali qo, o Rusiate Nayacakalou. E sega ni vakacalaka na nona lai rawata na ka e rawata mai se vakacava. Sucu o koya na 1927, qai leqa o koya na 1972, e? Se qai yabaki 45 ga, dina ni se tu tale na balavu ni gauna, e, me se bula kina, me rawa ni soli lesu tale na nona vuli, ena veika e lai vulica mai valagi, Niusiladi vata kei Igiladi. Ia, da marautaka ni dua na ka na levu ni volavola e cakava o koya. Dina sara. Ia, levu nona ivola, e levu sara vakatataro mai, sa veitaratara mai o Jone Batiwale mai na University ni Ceva ni Pasifika, na nona thesis e tiko kina. Vaka tale ga kina o ira era vinakata me ra volia eso nona ivola, me ra qai veitaratara ga ena USP bookstore, bookshop. Ratou volivolitaki tale ga online. Kevaka tiko so na ivola ni Professor Rusiate Nayacakalou ni vinakata mo ni volia, tiko vei na website ni USP bookshop. Vuli ena University of Okaladi, oti nona vuli graduate o koya, ratou kerei koya tale me veivakavulici. Donu. O Jia sa vaicocovi tale ga o koya na university. Vakametali. Vakametali, e? Da qai raica kina vei kemuni beka na vakarorogo tiko mai, ni na kila ni na vuli na university, e dau tu vakatagedegede ni nomu grade, e? Sa tiko na first class honours, sa qai tiko na second class honours. Sa qai tiko na distinction. Io, sa qai tiko na distinctions, ko na kece vaya. Ia vei Professor Vuniwai Rusiate Nacakalou, koya vaicocovi tale ga. Soli tale ga vei koya, sega ni macala mada ga e lelevu vei keda kila se sega, e? Sa vaicocovi na nona tauri cocovi mai University of Auckland, sa qai soli tale ga vei koya me qasenivuli. Ia veitaratara tiko mai na Professor o Konai Helu Theiman. Ia. Cava e tukuna tiko mai ko koya, a soli tale ga vei koya dua na icocovi. Dua na icocovi, 1996, ka ratou sa qai cakava na Polynesian Society. Journal of Polynesian Society. Io, hosted, e ratou cicivaka tiko na University of Auckland. E dau veiyabaki qai dau soli dua na icocovi vei dua na goneyalewa se cauravou, e tiko sara ga e cake na nona vakatagedegede ni vakadidike ena Pasifika. Qai yabaki ya na 1996, qai soli vei Professor Konai Helu Theiman, na marama ni Toga. Io. Soli vei koya na Rusiate Nacakalou Memorial Award. E levu vei keda na iTaukei era vakarorogo tiko mai nikua na yasana vakaturaga o Tailevu. Levu vei keda sega ni kila qo, me yacova na gauna qai veitaratara mai kina o Professor Konai Helu Theiman ena macawa oqo vei Doctor T, sa qai vakaraitaka tiko mai o koya ni soli vei koya na icocovi ya. Levu na gauna dau matau tu ga vei keda meda dau soli levutaki ira na vulagi. Ia. O ira na wekada na vavalagi, o ira na wekada era lako tani mai tuba, dau dredre vei keda na iTaukei ya, e. Se na dau itovo beka ga o keda ya, meda dau vakacaucautaki ira mai tuba. E sega ni da dau kauwaitaki ira na luveda, na luve i Viti. Ia. Na isevu ni luve i Viti. E vakakoroi ni vuku e vuniwai. E soli vei koya na icocovi ya, sa bau dua na isausau meda cibitaki keda kina na iTaukei se vakacava, Doctor T? Dina sara ga. E dodonu meda vakacibicibi. Io, dodonu. Meda marau. Dina sara ga. Me vaka na program oqo, e? Ni noda program na iTaukei. Keirau sa dau nanuma me veivula kece, me nodra vula na veiyasana ya. Me keirau na qai dau wasea tiko yani o ira na turaga na marama. Io. Era cavuisausau ena veiyasana ya. Meda marautaka na veika era rawata, e? Dina sara. Marautaka sara ni ra veitaratara mai vica na makubuna. Era tiko sara qo mai Igiladi, vica era tiko sara qo mai Australia. Dina sara. Vakabula sara tiko vei kemuni kece na vuvale nei Doctor Rusiate Nacakalou, ena koro Draubuta, na vanua cava ga ni vakarorogo tiko mai kina, keitou vakabula sara tiko yani vakalevu vei kemuni, levu sara era semata na veiwekani, ra wasea tiko mai na noqu taqa ni veva. Da vakavinavinaka, da vakacibicibitaka, me vaka tukuna tiko Lavo, e? Dina sara. Au kila ni vuqa vei keda, ni lekaleka wale ga noda bula. Au kila na ka e dodonu meda cakava, meda raica na veika vinaka e cakava e dua na turaga se marama, tabu saka yani, e? Baleta na levu ga ni veika vinaka eda talanoataka, ena levu tale ga na ka vinaka ena lako mai na noda bula. Meda kauta laivi beka na bula ni rarawa se cudrucudru, se na bula beka ni vakalelewa. Da kauta laivi ya, da kauta mai na bula ni veilomani, na bula ni noda veivakakataki cake, e? Toka dina. Ni da raica na yasana vinaka, ena vinaka na noda tuvaki ni rai, na vinaka na yaloda, eda na raici ira na tamata ena rai e vinaka. Koya gona kina au taleitaka sara ga na noqu wasea na turaga oqo, vaka tale ga kina na turaga sa mai vakacegu, o Sakiusa Bulicokocoko. Sa mai vakacegu, e? Dua na ka na levu ni nodra taleitaka na nona sere, e vuqa era wasea tiko mai na nona italanoa na turaga oqo. Sa dina. Vakairogorogo ena veiyasai vuravura. Io. E mai vakacegu toka e Hawaii. Era vakacibicibi tiko na wekada mai Solomone ni a lagata o koya e dua na sere. Voleka sara ga me veisau na national anthem mai Solomone. Ena veika e vakayacora na turaga ni na marama oqo, o Sakiusa Bulicokocoko. Na yasana Tailevu, vakacibicibitaki ira na wekada mai Tailevu. Na cava me kua kina ni cavuti na yacadra. Dina. Ni ra vakarogo i Viti, ra vakarogo i na veiyasai vuravura. Dina sara ga. Ni tukuni turaga ni vei koya, koya turaga ni Viti. O, dina, tamani. Io. Vakarogorogo vinakataki Viti, e? Io. Na qai rogoca qai tukuni ni turaga ni Tailevu. Sa dina. Sa na vakacava li. O ratou na noqu naita, na nomuni na vakacibicibi, ni na vakacere saresare. Io. Ena vuku ni veika rau cakava rau na turaga oqo. Sa leqa o o mataqali bula cokocoko, sa bula tu nona sere. Sa leqa o Doctor Rusiate Nacakalou, sa bula tu na ka e vola. Donu sara ga. Dua na ka eda vakasamataka, e. Me mai vakananumi tu. Io, e kalouca na wekada o na mataqali o Rusiate, Doctor Rusiate Nacakalou, ni sa yabaki 45 sa leqa, e. Sa bulabula sara tu ga. Sa bulabula vinaka. Levu na itavi e vakaitavitaki koya kina. Dina. Nona vakaiotaka kece na veika kece kece ratou vinakata na Bose Levu Vakaturaga, Grand Council of Chiefs, na matanitu. Era vakacalati koya, ia na nona yabaki ni bula ya kei na nona ivuvale. E sega beka ni taura rawa o koya na bibi ni colacola, e. Me mani mai, me sega ni mai balavu na nona bula. Dina sara. Na wekada oqo, Doctor T, e? Dina sara. Io, vinaka vakalevu nomu vakaraitaka tiko so na veituraga bale, na veimarama bale. Ena yasana vakaturaga oqo o Tailevu. 144 na koro. Au vakabauta na yasana levu taudua e levu na kena koro. Mai na vica na lima na yasana sa veitalanoataki oti mai. Ena vatavata oqo wili kina o Nadroga, Navosa, o ratou na wekadatou mai Ba, Cauri, Vaya, Ira, Ara na Yadra, kemudou na mataqali mai Ra, vei iratou na Koiciqu mai Naitasiri, sa qai lade mai qo na yasana o Tailevu. Sa vo ga e dua na macawa, na macawa mai qo. Ni bera ni tou qai toso yani vei iratou na turaga ni mataqali mai Lomaiviti. E rawa ni toso tale o Tailevu. Au dua na ka noqu vinakata me toso tale o Tailevu, Doctor T, me rua na macawa. Ia. Baleta na levu ni tukutuku ke ra vakau tiko mai na wekada. Totoka. E mai cauraki tiko na vatavata qo sa vakatubu qoroqoro dina. Koya keirau kere veivosoti kina kevaka ena so vei kemuni era nanamaka toka mai. Ia sa mai talanoataki mada mai so na ka baleta na noqu vanua, se na noqu tikina, se na noqu yavusa. Kere veivosoti kina vei keda na wekada, na sega ni rawa ni vaka kina. Baleta na lekaleka na gauna, dua wale ga na vula e soli vei keda. Ia na yakavi nikua, ni oti na veitalanoa qo, na lako mai dua na marama, Doctor T, vakamacalataki koya mada vakalekaleka. Io. Na mai vulagi tiko. Ni bera ni gole mai o Doctor Paul Geraghty. Io. Io. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Au kila ni o ni sa raica tiko so na vulagi sa ra mai vosa tiko na ivatavata qo. Vakavinavinaka vakalevu vei naita qasenivuli Losalini Batikota, marama ni Kumi, mai, e tiko sara qo mai Mongolia, qasenivuli sara tiko mai kea. Da vakavinavinaka ni gole mai o koya me mai wasea so na nona italanoa, totoka na nona veiwasei. Vaka tale ga kina o Panapasa Daunakamakama, ena vuku ni tiko bulabula, vinaka vakalevu naita Panapasa, ena Juice Fiji. E, ko na Shake Me to Wake Me. Dua na ka bibi sara ga na bibi ni noda tiko bulabula, e. Vaka tale ga kina o Adi Eci Kikau na Balarovi. Vinaka vakalevu sara, Adi, na nomuni gole mai, mai wasea tale ga na nona itavi ena yasana o Tailevu, e, Tailevu Provincial Council. Io. Vakaitavi tiko kina o koya. Ia, na yakavi nikua na 5 na kaloko na gauna mai Viti, ena gole tiko mai kina o Viniana Kunabuli. Marama ni Namara, ena gole tiko mai me keirau na mai veitalanoa ena ulutaga sara ga ni vuli. Matai ni marama iTaukei i Viti me vakoroi ena University ni Ceva. Me na mai talanoataka o koya. Ia, vakoroi na science. Science, e? Ia, Bachelor of Science. Right. Ia. Vuli tale ga o koya mai Nadi Cakobau School, qasenivuli ena vica na veivanua koronivuli lelevu mai Viti. Mani lai tiko tale ga o koya ena tabana ni CDU, e, Curriculum Development Unit, ena tabacakacaka ni vuli. Da marautaka sara vakalevu ni gole mai na marama oqo me solia na nona gauna me keirau mai veitalanoa ni oti na neirau veitalanoa oqo kei Lavo ena yakavi oqo. Ia na macawa tale ga ka tu mai, vica tale tiko na vulagi sa ra sureti tiko, eda na gade tiko beka i Vugalei, eda na gade tiko i Dawasamu, na so tale na veivanua ena yasai Tailevu eda na gade tiko kina, e nikua eda na gade tiko i Sawakasa kei na vanua vakaturaga o Verata. Vinaka Lavo? Donu vinaka, Doctor T. Dua na vulagi ena lako mai na macawa mai qo, rawa ni cavuti koya vakalailai, sa marau tiko me lako mai. Ia, sa me na qai vakadeitaka mai o koya na marama. Qai mai cavuta na yaca. Ia, donu vinaka, ia. Donu vinaka. Dua na marama vuniwai tale ga, dua na ka na levu ni marama. Gugumatua ena yasana vakaturaga o Tailevu era vakoroi. Vakoroi ni vuku era vuniwai. Marau ni sa mai vakaitavi rawa na o Adi Eci Nabalarua, Doctor Adi Eci Nabalarua, sa mai veivakauqeti vakalevu na nona vakamacala o koya ena tabana ni vuli kei na nodra toso na yasana o Tailevu me ra lako sara ga mai na yaveta sara i ra vei ira na muri vuli na kindergarten, me lako mai vei ira na primary school, vata kei ira na secondary school, vata kei na nodratou sa raica tiko na matabose ni yasana o Tailevu sa curu kina o Doctor Adi Eci Nabalarua. Me nona itavi ena yasana vakaturaga oqo, me raica mai na gone era tiko vei ira na isolisoli. Me sa qai soli vei ira na scholarship. Yabaki sa oti e vakamacalataka tiko mai e dua na wekada o Jone Batiwale. Ni levu ni scholarship era kumuni rawa e soli vei iratou na yasana mai Tailevu, e 90 ka, se 70 vakacaca na scholarship, e. E soli vei iratou na yasana vakaturaga Tailevu. Da qai raica tiko ya na yasana oqo. Yasana levu, levu na kena koro. Levu na wekada ena yasana oqo era tauri cakacaka vakamatanitu. Dua na ka tale ga na nodratou cuqia na vakayasana na nodra vuli na gone ni Tailevu. Sa gole ga ni gone Tailevu, tukuna toka Dicey Nabalarua, vuniwai Doctor Dicey Nabalarua, kevaka e so na vasu mai Tailevu, era vakadinadinataki ni ra tokona vakalevu na yasana Tailevu, ena soli tale ga na nodra iwasewase na scholarship. Sa dua na rai yawa. Sa dua na rai titobu. Titobu. Au vakasamataka na veitalanoa oqo, Doctor T, vei ira na matabose beka na lewe ni veiyasana era qarava tiko vakatabakidua na vuli, oqo na mataqali veitalanoa me ra veitalanoa kina. Me ra vakacurumi mai, eratou kaya toka Doctor Dicey Nabalarua, na think tank i Tailevu. Sa kena iliuliu sara tu ga o koya. So na think tank, dua na vosa sa vaka e volitaki vakararaba tu na veiyasana e Viti. Ia me vakayacori sa dua na veitalanoa wadrega. Ia nodra mai curu, Doctor Dicey Nabalarua, dua na ka ni rau vakavinavinaka vua na marama levu oqo. Ena nona sa biuti koya sobu mai ena ivakatagedegede ni cakacaka vata kei ira na lewe ni vanua ena yasana vakaturaga o Tailevu me vueti cake na vuli ena noda veiyasana e Viti. Sa dua na ka na noqu taleitaka, Doctor T. Era vakarorogo tiko mai na wekada mai Vanua Levu, Cakaudrove, Bua, Macuata. Era vakarorogo tiko mai na kena chairman ni vei Provincial Council. Vaka tale ga kina na veiyasana sa cavuti mai Viti, mai Ba, Nadroga, Navosa, Ra, Naitasiri, Namosi, Serua, Rewa. Eda veitalanoa tiko ena yakavi nikua ena cavuisausau eratou sa kalawa kina na yasana oqo. Era liutaka sara tu ga e vica na marama lelevu ra vakarua ni vuku. Sa dua na rai vinaka. Dina sara, dina sara. Io, kila da vakauqeti kina, e, na vo ni veiyasana e Viti, vuqa vei kemuni ni vakarorogo tale tiko ga mai nikua, e, kevaka sa rawa vei na yasana o Tailevu me liutaka na veitalanoa oqo ena vuku ni sasaga ni vuli, e, kei na rawa ka, ena rawa tale ga vei ira tale ga na vo ni veiyasana. Sega vei keda na ulubale, sa tu sa ni vakaraitaki vinaka sara ga ena noda vanua mai Viti. Au mai galu vakabalavu, Doctor T. Na vakasamataka na ito yasana Namosi, yasana lailai, levu na kena iyau. Dua na ka oqo me ra vakasamataka o ira na dabeca toka na veiliutaki ena noda veiyasana. Yasana lailai, levu na kena iyau. E cava e sega ni vaka tiko kina na rai me veisau, me soli vakalevu vei ira na gone sa tiko vei ira na taledi. Na gone e toso cake kina na vuli, e veisau na rai. Baleta na wekada qo da rogoca toka o Doctor Dicey Nabalarua, e cuqena mai o nona itubutubu. O ira na wekana me mai vuli. Na gauna sa vakacegu kina o koya me retire, lesu tale o koya me lai curu o koya ena mata ilawalawa. E, na ka sara tiko ga, e yavu sara tiko ga na kena usuraki na vuli vei ira na luveda, e? Dina sara ga. E, sa dua na ivakaraitaki vinaka. Tomani vakaraitaki vinaka. Doctor T, au sa taleitaka dina. E. Vinaka. Vinaka. Na Vualiku kei Tailevu, Doctor T? Io. Dua na veitalanoa vakairogorogo oqo, au marautaka ni mai, ni sa vo oqo e dua na macawa, na macawa mai oqo. Ia na Vualiku kei Tailevu, kevaka tiko mada ga na veitalanoa, da sa raica tiko mai ni 13 na tikina e tiko ena Vualiku kei Tailevu, ia. Ia. 13 na tikina. Ia. Ia na Vualiku, na Ceva e vitu na tikina. E daru sa veitalanoataka na macawa sa oti, me lai yaco na veitalanoa ena tikina o Nakelo, e? Dina sara. Ia. Ena Ceva kei Tailevu e vitu na tikina, e 72 taucoko na yavusa. Ia. Ia, nikua na Vualiku kei Tailevu. Veitalanoa kei Sawakasa, e? Okay. Ia, toso tale mada, da raica tale mada na noda mape. E toso ga na noda vuli, e. Me vaka au sa vakamacalataka tiko yani na macawa sa oti, Lavo. Au nuitaka ni o ni na raica vinaka toka na mape qo. Io. Io, vakamacala mada mai kina, Lavo. Io. Na veitalanoa qo toka qo Sawakasa, na Vualiku kei Tailevu, e. Rau toka sara ga na Tadrua ya, na kei na Korotubu, e, mai ra. Vata kei na Korotubu, io. Io. Rau sema toka mai ya. So, Sawakasa, na Korotubu e toka ena cava qo, na Vualiku. Vualiku, e. Na Korotubu sa qai toka qo Wainibuka. Wainibuka. Ia, Wainibuka e toka mai vana ra, e. Ia, sa qai lako sobu mai. Ia, vana ra, west. Ia. Sa qai lako sobu mai qo, toka qo na tikina Lomaivuna. Ia, ena Ceva kei Sawakasa toka qo na tikina makawa Tailevu. Ia. Ni vosota, na tikina makawa Verata. Ia, keda ra qai raica qo, na tikina makawa eratou lewe lima ga, e. Wainibuka na tikina makawa, toka qo na tikina Sawakasa na Vualiku, kei toka mai na Ceva kei Sawakasa na tikina Verata. Ia. Ena Ceva kei Verata, sa qai toka kina o Bau. kina Bau, sa qai ceva kei Bau, toka sara ga kina o Nakelo, e? Nakelo ko veitalanoataki na macawa sa oti. Io, levu sara ga na veitaratara mai, dou bula vinaka na noqu weka kece mai na vanua o Nakelo. Totoka sara na veitalanoa na macawa sa oti. Da raici kina na nodrau veileqaleqati toka o Bau vata kei Rewa. Toka sara ga na kena veimama o Nakelo, e? Nakelo, io. Sa rauta me levu na ivalu e yaco tiko na gauna ya, e? Io. O ratou me vaka beka na vosa vakavavalagi, o ratou me vaka toka na buffer zone, e? E Bau vata kei Rewa, e? Ni o Rewa toka qo, o Nakelo, e vaka e ciqi toka na kedrau veimama. Dina sara ga. Ia ni oti sara ga qo na lako mai kina veitalanoa me baleti Nakelo, na veitalanoa vata kei Vuniwai Voula. Donu. Vica na taro e lako tiko mai. Qo tale na nodratou mape mai na tabana ni veivueti. Io. Tabana ni veivueti. Da raica tale kina, dua na ka bibi na noda kila na noda vanua. Me da kila na vanua era tu kina na veitikina Lavo. Rawa ni vakamacala mada mai kina. Ratou sa toka vei ira Viti sara ga qo e voleka ni ono na yasana lelevu i Viti. Sa dina. Sa toka ga qo Serua, Kabi toka i loma na mosi, ciqi toka mai cake o Tailevu. Vosota, Naitasiri, sa qai toka qo ena Vualiku kei na ceva kei Naitasiri, na yasana vakaturaga o Rewa, e? O Rewa qo, me lai yaco sara qo, sa qai lai toka ena Tokalau. Na Tokalau ni ratou na yasana qo, na yasana vakaturaga o Tailevu, e? Ia ni da sarava tale ga na mape qo, da qai raica na veiwekani, e? Veiwekani tu, dou tukuna tiko o Vola Qereti vei au, ni rau dau veitalanoa vakalevu, qai kaya o koya na veiyasana kece qo ra qai mai biuta vata na matanitu vakoloni, e? Ni dina ni sa tu na veimataqali mape vaqo, e sega ni vakalailai na veiwekani e tu. Sa dina. Na veiwekani e rawa ni ulabaleta na veisema sa tu na wasewase. Io. E? Vakataki vei kemudou mai Namosi, Lavo, rawa ni vakamacalataka mada kemudou ratou mai Delailasa-Kau. E tiko na veiwekani Namosi, eratou wili sobu i Naitasiri. Eratou wili sobu i Naitasiri, eratou mai na yavusa ya o Naitavuni. Io. Ena koro o Delailasa-Kau vata kei Nasevu. E keimami veiwekani tu ga. Io. Veiwekani tu ga, keimami veikacivi na takona Lavo. E tiko kina, e? Vaka tale ga kina o ratou mai Serua. Keda raica na veiwekani. O keitou mada ga na Bukabuka, keitou kaci mataqali. Vei ratou Serua. So ra kaya tiko na tau, tau ga vei koro levu ga, e? Ena tikina ga koro levu keitou veitavutaki. Iratou kece qo keitou mataqali kece. Ke bale veiwekani na veimataqali, na veiwekani mataqali, na veiwekani makawa veivolekati, Namosi, o Serua. Ke bale ra veikacivi na mataqali ya, tiko na veiwekani. Tiko na veiwekani makawa. Veimataqali kei ratou kece na wekadatou mai Rewa. Vavo ga o ratou mai Waqanaki me ratou vakamatei. Ni keitou veitabani cake ratou na wekaqu mai Waqanaki. Sa qai tiko o ratou Naitasiri. Ratou na Koicitou. Sa qai ratou Tailevu kece qo, mataqali kece vakadodonu yaco loma i Viti. Au vakabauta tale ga ni levu na wekada i Rewa, ratou mataqali vata kei Tailevu, vata kei Naitasiri. So ra sa mai veikacivi tiko na Gavata, o Tailevu vata kei Naitasiri, warai. Gavata ya na nodrau veikacivi ga o Nakelo vata kei, o cei ya vei ratou mai, vei ratou Kolisewabu. Navuso. Navuso, nodratou veikacivi ga o Nakelo vata kei Navuso. Sega ni veikacivi Tailevu vata kei Naitasiri. But na veiwekani sa tu makawa ga, e? Dina sara, e? Tale so tale na, ko na mape au a vakaraitaka tiko na macawa sa oti, ka bibi ya, da raica lesu tale na noda ilakolako, da raica tale ga na noda italanoa makawa, ira na noda qase na nodra veilakoyaki, ra qai veidewayaki tu, ra kauta tu na yaca ni vanua, e Lavo? Nikua eda na rogoca tiko kina so na italanoa makawa, me baleta eso na veivanua oqo e sema tiko ina yasana o Ra kei na yasana o Tailevu. Totoka vakaoti, e? Qo tale na mape eda sa dau wilika tiko mai, vulica tiko, ko na mape qo before 1945. Io. Eda raica o Tailevu toka ga. Io. Dua toka ga o Tailevu. Io, Tailevu toka ga sa na qo. Io. O raica Tailevu e sega ni veisau ni mai yaco na mape qo. Io, raica qo. E 1905. Io. O ratou ga na matanitu ratou toka na colo ya. Io. Eratou wasewase vei vaka Colo East e soli vei Naitasiri. Colo North rau wase o Ra vata kei Ba, vata kei Colo West o Nadroga, o Lautoka, o koya qo rau wase kei Ba, vata kei Nadroga na vosa, e? Totoka. Da raica qo tamani yasana levu Serua sa qai wasewase, sa qai vakalailaitaki mai vata kei Namosi. Io, totoka sara, e, ni da sarava toka vaqo na mape, ena vukea tale ga meda kila na veiwekani. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni na semata tiko mai na veitalanoa, o ni wasea tiko mai na veiwekani eso, e. Dua na ka bibi ya, ni da raica na mape, eda na kila vata sara ga, e vaka e vakadeitaka, e. Io. So na veiwekani makawa. Io. Veiwekani makawa. Totoka. Bula vinaka mataqali tiko Dradra. Io. E tou na yaco yani Korolevu na veitalanoa oqo. Io. Wawa toka mai keri. Vinaka, vinaka, io. Ia, vaka oqo na mape oqo, ratou cakava vata na Australian National University mai Canberra. Ko oqo na mape sa da qai mai kila tu o keda nikua, e? Dua na ka na doka tiko, Doctor T, na levu ni gonevuli au vakavulici ira tiko mai Hong Kong, o ratou tiko na ceva ya kei Europe, Finland, ira kece ya. Ni ra qai mai vulica tiko na luvedra, sa ra qai mai kurabutaka tiko na wasewase e tolu oqo, e? Qori. Eda dau taura vakamamada tu na iTaukei. Io. Baleta ni da sa kila oti tu. Io. Ia vei ira na wekada era mai susu, era mai sucu i vavalagi. Vavalagi. Era kurabui ni ra kila ni o Tovata eratou wili tiko ena va na yasana, e? Qori. O Cakaudrove, Buamacuata vata kei Lau. Lau. Sa qai Kubuna, qai tiko kina ratou na yasana vakaturaga o Lomaiviti, o Tailevu, o Ra, o Naitasiri, Kola Veimama, o Ba, e? Io. Io. Oti ya sa qai tiko na yasana vakaturaga o Burebasaga. Io, na matanitu o Burebasaga. Na Veimama kei Ba, Nadroga, Navosa, Serua, Namosi, vata kei na yasana vakaturaga o Kadavu. Io. Io, e totoka ni da raica na mape vaqo e vakadeitaki keda. Ia, ni qo me tou sa na gade sara yani na yasana o Tailevu, me da lai raica so na italanoa. E tekivutaka sara mai Lavo. Io. Vinaka. E toso tiko ga na vuli. Toso na vuli. E da vulica tiko ga na mape, io, na veika vaqo. So vei keda da sa raica wasoma. Ia vei so sa ra qai dau veitaratara mai, ra qai dau kaya, isa, o dua na ka noqu taleitaka sara ga na mape, qai vakadeitaka na veiwekani e tiko na kedrau maliwa na Korotubu vata kei Sawakasa. Se na nodrau veiwekani o Wainibuka vata kei Sawakasa. Se na nodratou veiwekani o Verata vata kei Wainibuka. Totoka dina, e? Ni da qai raica na semasema ni mape, e vaya, e kamikamica dina. Au bau kalougata ni noqu qasenivuli ni geography mai Cakobau, o Mrs Mere Vave, Mrs Teleni. Au kila vei iratou na noqu gone vuli oti mai Cakobau, ni ra kila vinaka ni tou qasenivuli geography, o Mrs Teleni. Ke vakarorogo tiko mai o koya, vakabula sara yani vua. Vakavinavinaka vei koya na nona veivakatavulici maqosa e vakavuna kina vei au meu dau taleitaka vakalevu na mape. Au dau taleitaka na droinitaki mape. Dua tale ga na lesoni keimami dau cakava na university ni Ceva na map reading. Na map reading, me keimami raica na mape, me keimami qai raica na italanoa cava e vakaraitaka tiko mai na mape. Na vanua era tiko kina na qakilo, na vanua era tiko kina na ulunivanua, na vanua era tiko kina o ira na uciwai, na vanua era tu na veibaravi, na veika vaya. Da qai taleitaka na noda vulica na veika tu vakavolivoliti keda. E vaka qai vakatitobutaka sara na noda kila na veiwekani makawa. Sa yaga na vuli. Vinaka Lavo. Io. Koya mada ga ni ramusu na mataniveni, e? Donu, donu. Me qoaqoa tiko ga na mataniveni. Sa koya na venikau, me sa veniwai. E? Isa, io, Doctor, vinaka vakalevu. Au via tukuna ga, au raica tiko dua na itaba ena ivolamata ena macawa oqo. Na wekada o Jone Balerogodroka. Isa. Mai ena vanua vakaturaga ya o Matailobau mai Naitasiri. E sa lai taura mai na nona koronivuli ni PhD ena University of Australia National University mai Canberra. Sa dina. Dua na ka me da vakacibicibitaka na iTaukei. Sa dua toka na itaba koya, sa pasitaka beka na 60, e ka toka Doctor Tia, me kakua ni ramusu na noda mataniveni, e ka dina. Na vuli e warai ni vakacavacava. Io. Kevaka sa rawa vei na wekada ya o Jone Balerogodroka me lai rawata mai na nona koronivuli ya. De yabaki vica o koya, Lavo? Au kila via 60 vakacaca. O, raica. Io. Io. Sega ni dua na dredre vei keda na yabaki, e? Sega ni dua vei keda na yalo ni vuli. Sega ni dua vei keda na yalo ni vuli, io. Io. Ka bibi na veitokoni mai vale. Ia, veitokoni ira na weka. E sega ni dua na ka dredre. Dina sara ga. Au dua na ka noqu vakacibicibi. Ka dua toka vei iratou na nodratou ka na wekadatou mai Naitasiri. Sa. Io, io, vinaka na veitalanoa nikua, ni da raica tiko na veika e me baleta na yasana vakaturaga oqo o Tailevu, na Ceva kei Tailevu e 73 na yavusa, e. Na Vualiku kei Tailevu e 92 na yavusa, vakacaca sara. Wow. Vakacaca sara ni da raica. E so era na vakarogo tiko mai na yakavi nikua, e nodra mesamesa oqo era cakacaka beka na vanua ni na valenivolavola ni veitarogi vanua, era na kila. Ia keirau vakacaca mada ga na itukutuku keirau mai taura rawa ya. 73 na yavusa ena Ceva kei Tailevu. 92 na yavusa ena Vualiku kei Tailevu. Na soqona vata ya e volekata tiko ena 165 na lewe ni yavusa. Sa dina. Voleka ni 170, e. Da qai raica na kena ka levu vakaitamera na yasana oqo, e. Ia, ni da bera ni da veitalanoa nikua kei Sawakasa, Doctor T, ena loma ni ratou mada ga na Na tikina ya o Tailevu, na voli ki Tailevu, na voli ka mada ga na levu ni yavusa. Era na vakarorogo tu mai na ko vakabauta na rogorogo vinaka. Meda rogoca na yaca ni noda yavusa. Tou na sini siro va na mataqali. Tou na toka mada ga va na yavusa. Ena tikina, ena Vualiku kei Tailevu. So era kaya tiko mai, e so na koro kei era tu cala tu. Io, e rawa beka ni so qai vakadodonutaka tiko mai. Ia na veitalanoa mada ga, na ka mada ga keirau keli rawa. Keirau kauta mai, meda mai bula goci ena vatavata qo, e. Ena yakavi nikua. Io, vinaka ni da veitalanoa na matai sara ga ni tikina na Vualiku kei Tailevu, na tikina o Bau. Io, na tikina o Bau, e 14 na yavusa vakacaca keirau raica kina. Na yavusa o Kubuna, o Vuku, o ratou mataisau, e dua tale ga na ratou yavusa, Qali Vakabau, ena koro, na koro i Vau, dua tale ga na yavusa o Qali Vakabau, tiko na koro Namuka, Nabouo, ena koro ya Lasakau, yavusa Nabouo, yavusa o Tunidau, ena koro Soso, o Nautodua, ena koro Kaba, Davetalevu, ena koro Vatoa, yavusa o Nabua, ena koro Yavea. Sini Tavea, Yavea. Na koro levu, ena koro Waicoka, na yavusa o Matanibulu, ena koro Ovea. Na Yaumunu, ena koro Viwa, vata kei Nabukaisivu, ena koro Kiuva. Vata kei Koronikalou, isa, dou bula na wekaqu. Na yavusa levu ya mai Cautata, e? Ia, ena tikina o Bau, e 14 na yavusa levu. E keirau raica rawa kina kei Doctor T. Da qai toso sara qo ena tikina Sawakasa. Tikina Sawakasa, koya meda qai veitalanoa, eda veitalanoa raraba mada ga, vata kei na vanua e vei kina. Tou sa na qai mai cegu ena kena keli vakalalai mada na tikina qo Sawakasa, e. Tikina Sawakasa e ono na yavusa tiko kina. Na yavusa o Waimaro, o Nadereivalu, yavusa o Wainivesi, Naboutini, Naovini, kei na yavusa o Bure. Io, kevaka ni vakarorogo tiko mai na lewe ni yavusa oqo ena yakavi nikua, kemudou noqu mataqali, ena tikina oqo Sawakasa, keitou vakabula sara yani. Keirau vakabula tiko yani kei Doctor T ena yakavi nikua. Sa qai tiko na tikina o Tai. Tikina o Tai e tolu na yavusa levu e tiko kina. O Nautu, ena koro Dravuni, Naivakalau, ena koro Naisaumua, kei Vugalei, ena koro tale ga o Naisaumua. Sa da qai lako oqo na koro, na tikina o Verata, e 10 na yavusa e tiko na tikina o Verata, Vunivalu, Macoi, Buretu, o Yatusawa, Yasa, se o Yasa, Naikasakasa, Naikasakasa, ni vosota, Daviko, Daviko oqo e tiko na koro na Vunimono na yavusa oqo, ena tikina Verata, Qalibure, Kabatia, vata kei na yavusa o Naigani. So vei Verata e 10 na yavusa levu e tiko na tikina ya. Sa da qai lako e Taivugalei. Taivugalei e tolu ga na yavusa. O Taivugalei, na yavusa Taivugalei e tiko rua na koro oqo, Natuva vata kei Taivugalei. Sa qai tiko na yavusa o Naivakacere ena koro Vatukarasa, sa qai tiko na yavusa ga o Tai ena koro Naseva. O, ni vosota. Lesu tale mada vakalailai i Verata, e vica na yavusa au sini cavuta. O Qalibure, o Kabatia, vata kei Naigani, au vakabauta sa cavuta kece ya. 10 taucoko na yavusa, e? Io, Naigani tou na veitalanoataka tiko na Naigani tale ga tou na veitalanoataka tiko macawa mai qo, e? Io. Io. Sa tou qai lako qo na tikina o Dawasabu, e ciwa na yavusa levu, o Nagilogilo, Nabuto, Nabulebulewa, yavusa o Dawasabu, o Voni, Delai, Navunisea, o Taci, vata kei na yavusa o Tova. Sa tou qai lako qo na tikina vakaturaga o Naloto, e tolu na yavusa levu e tiko na tikina qo. Naloto, Namoa, vata kei na tikina levu qo Rara. Na tikina levu Rara, na tikina Naloto, e tiko na koro na Veicovatu, e. Sa tou qai lako ena tikina o Namara. Keirau sini cavuta tiko na koro, keirau cavuta tiko na tikina, e. Qo na kena yavusa. Nalewadina, Naivisere, Toga, Nawainovo, Navukana, Batiki, Naikawaga. Vitu kece na yavusa ena tikina oqo Namara. Sa da qai lako oqo i Namalata. Na Malata 11 na yavusa e tiko kina. Na Deraivalu, Tacilevu, na Viti Levu. Raica qo na yavusa na Viti Levu, dua na yavusa levu i Viti, e levu na tikina ena veiyasana tiko kina na yavusa levu qo na Viti Levu. Na Waibuta, Nasau, na Waidina, na Coloinasau. Sa qai tiko qo dua na yavusa o Bau, e tiko ena koro, na Korovou, ena tikina na Malata. Sa qai dua tale na yavusa qo o Nakalawaca, e tiko, ni vosota, na yavusa o Salatu e tiko ena koro Nakalawaca. Vata kei na koro Daviko, e tiko tale kina dua na yavusa qo o Veinuqa. Da kila o Veinuqa dua na koro, e dua tale ga na yavusa ena koro o Daviko. Vata kei na Kukucoko. 11 na yavusa kece ena tikina qo na Malata. Sa da qai lako ena yavu. Na yavu e va na yavusa. Na yavusa o Bau e tiko ena koro Drakeniwai. Delema e tiko qo ena koro Naisabitu. Kila dua na gone ni Vanua Balavu e tiko qo mai Peritania, na da kila tiko o cei, o Akuila Toro, e. E dau kaya tiko ko ni nodratou mataqali beka o Gelema. Na yaca qo cava tale ga ya. Gelema, sa qai tiko na Valavuqa. Vata kei na yavusa o Rara, tiko tale ga i Naqia. Ena tikina qo na yavu. So raica na yavusa o Rara, e tiko na koro Naqia, ena tikina na yavu, e tiko tale ga na tikina Naloto, na yavusa o Rara. Sa da qai, vei kemuni na vakarogo tiko mai na yakavi nikua, ni na rogoca tiko na domo ni yavusa oqo, o ni na sa na kila tiko e vakaturaga ena, vei kemudou na noqu mataqali ena Vualiku kei Tailevu, dou sa na rawa ni semata sara tiko ga na nomudou veiwekani ena veitikina kei na veiyavusa oqo era tiko na kena veikorokoro. Sa qai tiko oqo na tikina o Vugalei, e ono na kena yavusa. Ena koro Natobu ni Qio, tiko kina na yavusa o Vugalei. Ena koro tale ga o Visa, tiko tale ga kina na yavusa o Vugalei. Vata kei na koro tale ga o Savu, e tiko tale ga kina na yavusa o Vugalei. Rogorogo vinaka dina. Raica ka, eratou na yavusa tolutolu oqo, eratou na koro tolutolu oqo, eratou tiko ga kina e dua na yavusa, na yavusa o Vugalei. Natobu ni Qio, o Visa vata kei Savu. Sa qai tiko o Vusa Ratora, o Vunisaqiwa, vata kei na yavusa o Nacovu. E ono na yavusa ena tikina oqo o Vugalei. Sa da qai lako na tikina Wailevu. Tikina Wailevu e ono na yavusa, na yavusa o Wailevu, o yavusa o Nasautoka, sa baci tiko tale oqo na yavusa o Rara ena tikina Wailevu. Io. Nadakua ena koro Malabi, tiko kina na yavusa o Nadakua, Naivucini ena koro Vuna, vata kei Nasautoka ena koro tale ga o Vuna. Ono na yavusa ena tikina o Wailevu. Io. Vakabauta ko sara ga, Doctor T. Ke wilika ya, dua, rua na tikina, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10, 11, 12, vata kei 13 na tikina o Bau. 14. E vica kece na totolo taucoko? Na levu, io, na levu kece ni yavusa na Vualiku kei Tailevu ko cavuta toka e 92, e? Vinaka. Ia ni rau soqoni vata na levu ni yavusa na Vualiku kei na Ceva, e sivita beka na 165 na levu ni yavusa. Ia, da qai vakasamataka, 144 na koro ena yasana o Tailevu, e. Io. Ia, vakacaca sara na noqu itavi na yakavi nikua, kila ni na vakarorogo tiko mai na veituraga bale, na veimarama bale, kemudou noqu mataqali ena yasana vakaturaga o Tailevu, au kerea veivosoti kevaka au sega ni cavuta donu so na yaca ni yavusa oqo, se lutu beka eso e dodonu me tiko, se veisau beka eso e sega ni dodonu mo cavuta yani. Au kere veivosoti vei kemudou. Io. Ni da toso mai ena yavusa oqo o Waimaro, ena tikina o Sawakasa, e vakamacalataki toka na kena ivakamacala lekaleka sara ni bera ni qai pasitaka vei Doctor T na nodratou ika na jilousaka, nodratou ika na duna, nodratou kau na vico, na yacana vei iratou na tosi. Vata kei na nodratou manumanu na balei, se na gata na vosa vakabau, e. Vosa vei keitou vakanabukabuka na balei. Nodratou kalou vu ko Salusalu i Valu, kena waqawaqa na gata. Nodratou vu o Batigaga, eratou gole mai Naboutini, nodratou yavutu. Eratou mai tara koro e Taunovo, ka ratou oti nodratou tara koro kea, na kena ikarua nodratou wasewase, eratou lai vakoro ena ulunivanua ena sa voleka na tikina o Naloto. Vakabauta era na kila vinaka na wekada ena yavusa oqo mai Waimaro. Dua ga na nodratou mataqali, o Roko Tui Loma, ena yavusa o Waimaro, e rua na kena itokatoka. Roko Tui Loma kei Tui Makubu, na kena itokatoka, e? Io. Ia, vakacaca sara, Doctor T. E vakamacalataki toka ni tiko na kedratou sema vata kei Naboutini vata kei Taunovo, e? Rau na yaco oqo, rau tiko tale mai ena yasana vakaturaga vei iratou na mataqali mai Serua. Era dratou na kila beka na kedratou. Au na tu mo vakataka na mapi. Au na tini tu ga vei na mapi. Sema, e? Io. Vinaka. Vata kei na dua tale ga na yavusa, Doctor T, au na vinakata mo na vakamacalataka vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai qo ena yasana, ena tikina Saukasa. Na da sa rogoca tiko mai ya na tikina Saukasa e ono na nodratou yavusa, e, o Waimaro, Naderaivalu, Wainivesi, o Naboutini, Naovini, vata kei Bure. Ia nikua na vakamacalataki Waimaro ga vata kei na yavusa Naboutini, e? Ia, vinaka. Yavusa Naboutini, e cavuti vaqo, Doctor T, ni nodratou kalou vu na Waitelo. Na kena waqawaqa na vo, nodratou ika tale ga na vo, nodratou kau na vutuwai, nodratou manumanu na lulu. Nodratou ivakacavucavu ni ravu na se ni vutuwai. Se ni vutuwai. Nodratou vu, e cavuti toka o Tui Navitilevu. Watina o Buliyavu, rau tekivu mai na Kauvadra, ratou sa qai mai vakoro e Naboutini. E sucu e va na luvena, o ratou na va na luvena qo, eratou yavu sara ga ni yavusa qo o Naboutini. Ia, matai ni luvena o Vocowai, na nona yavu ko o Tui Navitilevu, karua ni luvena o Batiyaya, na nona yavu o Sauturaga, katolu ni luvena o Kauvalevei, na nona yavu koya o Bureta, vata kei na kava ni luvena o Vulacirei. Na nona yavu koya o Sani Veikau. Io, io, vei iratou na va na veitacini qo, eratou mai va sara ga na mataqali ena yavusa qo Naboutini, mataqali o Tui Navitilevu, mataqali o Sauturaga, mataqali o Bureta, vata kei na mataqali o Sani Veikau. Era vei iratou na vata qo sa qai mai kune kina na nodratou dui tokatoka, e. Ena mataqali o Tui Navitilevu, e toka kina tokatoka qo o Tui Navitilevu, o Vunimulomulo, Nasevuga, vata kei Matanavuga. Ena mataqali o Sauturaga, nodratou itokatoka qo Sauturaga, Wailevu, Wainisuva, vata kei Natubatuba. Ena mataqali o Bureta, e rua ga na kena itokatoka, o Bureta vata kei Nadevo. Vata kei na otioti na nodratou mataqali o Seni Veikau, ena yavusa qo Naboutini, e tolu na kena, va na kena itokatoka. O Sani Veikau, Nasau, Nakausoli, vata kei Nagaca. Ia. Ia, vakalekaleka sara, Doctor T, na levu ni ka au takiva rawa mai ena veitalanoa ena yakavi nikua. Io, au na toso ga vakalailai ena kawa vakaratu mai Sawakasa, e? Kawa vakaratu mai Sawakasa, na kena volai mai na kena ivola, e cavuti vaqo, ena rau veiwatini o Nalevulevu, watina dua na marama ni Nawaibuta, na yacana o Tabuava. E tolu na luvedrau. Tolu na luvedrau, na matai ni luvena o Degei, watina dua na marama ni Wailevu o Ulamila. Karua ni luvedrau o Basaga ni Valu, watina na marama ni Levuka na yacana o Miriama, kei na katolu ni luvedrau o Bulewai. E volai toka qo e marama ni Telau. Io, na matai ni luvedrau o Degei e va na luvedrau. O Luiwaimaro, o Kamineli, vata kei Selai. Na karua ni luvedrau o Basaga ni Valu, e dua ga na luvedrau toka ga na Paula Namosimalua. Vata kei na katolu ni luvedrau o Bulewa, e rua na luvena, o Ralulu vata kei Amani Gumi Nakelo. Qo sara ga na yavu ni mataqali kei na yavusa kei na tokatoka era mai vakawa tiko nikua na kawa vakaratu mai Sawakasa. Vinaka, vinaka vakalevu na cau. Vakavinavinaka sara vakalevu vei ira na dau soli tukutuku tiko mai. Keitou vakavinavinaka vakalevu ni rawa vei keda meda mai veiwaseitaka, e. E vuqa sara na veitukutuku vaqo, levu na gauna na veitukutuku vaqo era tu ga, era tu ga vei vica ga na turaga se marama tamusaka yani. Ia na ivatavata qo keirau gadreva me da veitalanoataka, me rawa ni ra rogoca tale ga o ira na luveda era vakarorogo tiko mai, so tale ga ra cakava tiko na nodra tabana ni vakadidike, e rawa sara ga ni ra raica na veiyaca ni vanua vaka oqo, e. Me vaka au vakaraitaka tiko na mape, na vanua oqo Sawakasa, vakatulou saka tiko yani na vanua Sawakasa, kei vei iratou na le ono na koro cavuti tiko oqo, Sawakasa naba dua, Sawakasa naba rua, sa qai wili kina o Burerua, Dakuinuku, Lodoni, vata kei Vorovoro, e. Taleitaki dina ni da rogoca so na veitalanoa makawa vaqo, e semata tale na veiwekani, se vakacava? E so na yaca ni vanua e cavuta tiko ya o Lavo, e vakataka mada ga na yavusa o Rara. E vica tale na veivanua ya era veiwekani tu, e totoka sara vakaoti ni da raica na veika eda mai vulica ena vuku ni kena wasei tiko so na yaca ni so na yavusa, e. Na veiwekani vei ira na vakarogo tiko mai. Vakavinavinaka vei kemuni na sema tiko mai. Me vaka vacavuta tiko o Lavo na so na gauna keirau a cavuta tiko kina so na yaca ni veikorokoro i liu, a tukuni mai, sega, o koya e wili ke, o koya e wili ke. Keirau qai raica tiko na neirau vakadidike ni so na yaca ni veikoro, dua ga na kena ivakaraitaki qo o Vorovoro, e. Dua vei iratou na ono na koro, koya e wili tiko qo i Sawakasa, e tukuni tiko ni o Vorovoro, o koya e voleka i Dawasamu. Ia o koya e wili ga o koya i Sawakasa. Ia e sega ni vakalailaitaka na veiwekani sa tu makawa. Da qai raica kina oqo na nodra wasewase na gauna vakoloni, era wasea na veiwekani me vakatau na vanua me yaco kina na veiqaravi ena gauna ya, e. Dua na kena ivakaraitaki. Dua tale na kena ivakaraitaki qo o Luvunavuaka. O Luvunavuaka e tiko o koya na tikina o Namena. Ia na veiwekani makawa e tiko na isema ki Dawasamu. Ya ga dua na kena ivakaraitaki au raica, e, na veiwekani e tiko, e dina ni so na vanua e sa lai volai kina, me vakataki Luvunavuaka, e na ruku i Namena, ia na veiwekani e tiko voleka kaukaua sara kei na veiwekani vei iratou na wekadatou mai Dawasamu. E totoka dina ni da raica na veitalanoa ya ena vuku ni so ra tukuna tiko mai, sega, o koya dodonu me wili ke, wili ke. Totoka dina, e? Na gauna keirau sa qai mai biuta vata kina, keirau sa qai raica, io, e dina sara ga e so na itukutuku e wasei tiko mai. Baleta ni a dodonu me a volai vei dua, ia na veisau ni veimatanitu vakoloni, mani veisau kina na vanua era biu kina. Se cava na nomu rai kea, Lavo? Donu vinaka, Doctor Tini, tu makawa ga na veiwekani, veiwekani vakayavusa, na veiwekani ena vuku ni vakawati, era kauta mai na tinada e levu na isema vinaka. Ko e dau rawarawa kina na noda veitosoyaki, baleta ni tu na veisema oqo, e. Vinaka. Keitou vakavinavinaka tale ga vei iratou na Fiji Museum. O iratou na tabana ni Vakekeli, o Elia Nakoro, kei Mereoni Cenavi Lakeba, se o Cama Lakeba, vosota sara, Mereoni sa veisautaka na yacamu, Lucio. Qo Elia Nakoro, ratou a laki cakacaka i Ra, na yasana o Ra, e? O ratou cakacaka tiko mai Ra ena tikina o Nakorotubu, qai sema lesu tale mai na veiwekani vei iratou na wekadatou i Sawakasa. Qo e vica na itukutuku eratou wasea tiko mai na koro mada ga o Dakuinuku, eratou vola tiko na kina ko na yavusa ni cavuta tiko ya, Lavo. Na yavusa kei na dua na koro makawa. Qo na semata tiko na veitalanoa. O Lavo e cavuta mai o koya na veiyavusa, e? Veiyavusa, io. Au sa na qai gole o yau qo vei ira na veikoro makawa, na yaca ni koro makawa. Ni se bera ni ra mai tiko na veikoro ko sa tu qo, e? Ko vinaka kina talanoataki liu na italanoa makawa. Na qai lako mai na Vakekeli kei na vakadidike. Eda qai rawa vei ira na wekada tiko me ra semata tiko mai na yaca ni yavusa. Dina. Vata kei na nodra yaca ni yavu. Dina sara ga. Yavu makawa, e? Dina sara ga. Totoka, e, ni da qai raica na nodra veitosoyaki na qase na gauna makawa. Ia oqo, eda na gade sara tiko vei iratou na wekadatou mai Sawakasa. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na veikorokoro ni a sa cavuti oti tiko mai ya. Vakabula sara tiko i Sawakasa, Burerua, Dakuinuku, Lodoni vata kei Vorovoro. Au nuitaka ni rogo vinaka sara tiko ena biau livaliva mai Hawaii ki vei kemuni kecekece na veikorokoro oqo, e? Ni sa bula, ni bula, ni bula vinaka. Ia, dua na kena imatai oqo, na koro o Dakuinuku, ena nodratou koro makawa, e volai tiko kina na nodratou yavusa o Naboutini. Na koro o Lodoni, ko sa koro tiko oqo, na nodratou yaca ni koro makawa o Naovini. Koya lako vata kina na nodratou yavusa. Io, na Ovini. O Sawakasa naba dua, koya sa koro tiko qo, e volai tiko kina na nodratou koro makawa o Vatulalawa. E rawa ni vola toka na nodratou koro makawa, Lavo, dua nomu veni. Koro Lalawa, ia na nodratou yavusa o Bure. Ia, tiko tale ga na yavusa o Bure. Na kena ikava, na koro o Bure Rua. Koro Bure Rua, na nodratou koro makawa o Taunovo. Au mada ga, Lavo, noqu rogoca au nanumi Taunovo tale mai vei iratou mai Vatulele. E dua na koro tiko mai ke o Taunovo. Da sega ni kila tiko beka dua na nodratou veiwekani. Na nodratou yavusa o Waimaro. Qai kena ikalima, na o Sawakasa naba rua, na nodratou koro makawa e volai tiko qo, mo na wasea yani. Vosoti au. O Sawakasa naba rua, nodratou yaca ni koro makawa Taunovo, na nodratou yavusa tale ga o Waimaro. Kena ikaono, na koro o Sawakasa, dua tale qo, na nodratou koro makawa o Veikau. Tiko beka keri, Lavo? Na nodratou yavusa o Wainivesi. Ia, yavusa o Wainivesi. Ia. Ia, qo ni gauna ratou sa dau lai cakacaka kina na tabana ni Vakekeli ni Fiji Museum, eratou dau gole ena veikorokoro au sa cavuta tiko qo, me ra laki katona mai kina na nodra italanoa makawa. Ia, na veitalanoa au cavuta tiko qo, e wasei mai na nodratou laki cakacaka i Ra, na korotubu, ka qai laki kune mai kina na veitukutuku vaqo. Totoka dina, e, Lavo? Eda qai raica na yasana o Ra kei na yasana o Tailevu. Na noda rai na gauna oqo, rau duidui tu na yasana oqo. Ia, na nodratou lai vakumuna mai na itukutuku makawa, o ratou na wekadatou mai Ra, ratou tuvana tale mai na itukutuku oqo. Ko wasea tiko, Lavo, dua mada na macala i kea. Sega, o kaya ga ni Vualiku ga kei Sawakasa o na korotubu. Dina sara ga. Ni qo sa mai vakamacalataki tiko, sa mai wase na iwasewase vou. Ia. Veiwekani sa tu makawa tu. Dina sara ga. E totoka dina, eda qai raica qo, na levu tiko ga na mape, au na lai tini tiko ga vei na mape, au mo cavuta tale yani vadua, e. Na Dakuinuku. Dakuinuku, nodratou koro makawa na Botini. O Lodoni, nodratou koro makawa o Naovini. O Sawakasa naba dua, nodratou koro makawa o Vatulalawa, nodratou yavusa o Bure. E, Lavo, e? Bure Rua, Taunovo, Waimaro. Sawakasa naba rua, Taunovo, Waimaro. Vata kei na kena ikaono, o Veikau vata kei Wainivesi. Rogo vinaka dina, e? Ni da rogoca na yaca ni koro makawa vata kei na yavusa. Na koro makawa na nodra koro era vakaitikotiko kina ena dua na gauna makawa, e? Na yavusa, na gauna sa ra toki kina, era kauta tiko na yaca ni nodra yavusa. Era sega ni cavuta rawa na nodra koro, nodra koro makawa e tu ga. E? Ia na yavusa ga e kau tiko na yacana, Lavo. O koya dua na ka, Doctor, kila dua na daru veitalanoa tiko i liu. Ia. Na vuna ya e levu i keda na iTaukei. Ena wasea tale na mape. Eda mai sese tiko ena, me sese tiko na noda kila ka, na yaca ni yavusa, na yaca ni koro. Vata kei na yaca ni noda yavutu. Io. Io. Ka dina. Io, ni, io, vei keda eda susu mai na vanua ya. Io. Na ka e matata tu vei keda, e? Io, na sara ga, e? Lori toka Matacaucau, dou bula vinaka mai Matacaucau. Isa, ni bula vinaka ratou mai Nakalawaca, mai Lawaki, dou bula vinaka na wekaqu mai Dawasamu, vei ira kece na lewe ni koro mai Nayavu, Rokovuaka, Burenitu, vakatalega kina yanuyanu totoka o Naigani, keitou vakabula sara tiko yani vei kemuni. Ena macawa rua mai qo eda na gade sara tiko na yanuyanu o Ovalau, eda na qai laki rogoca talega kina so na italanoa momona mai Ovalau, sega ni guileca kina yanuyanu o Moturiki. Macawa mai muri. Macawa ni muri, vosota. Ko ni musuki ratou na nodratou yasana Tailevu na macawa mai qo. Io, totoka, e? Io. Au sa na kaya vei ratou na noqu mataqali mo na totogi tiko. Sa levu era bilo levu. Sa kauti ratou mai na ratou, me ratou mai curu i loma. Voleka ni ratou yali, ratou na wekadatou mai Tailevu. Isa, kua ni leqa, kua ni leqa. Au kerekere dou vosoti au, dou vosoti au na wekaqu. Kevaka dou bolea me lima tale na macawa o Tailevu, au sa bolea, au sa na vakadonuya, Lavo. Au na veilewaitaki vei ratou mai Lomaiviti mataqali. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Da marautaka na itukuni, vica na itukuni tiko qo. Dina sara. Me da wasea yani, dua tale ga ena veiwekani e tiko na kedratou maliwa o Wainibuka, vata kei ratou na wekadatou mai Verata, Lavo. Kei Sawakasa. E tiko na nodratou veiwekani voleka. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei kemuni kecekece, e? Tanoa Visawaqa, lelevu tale ni vakabula tiko ni wasea tiko mai so na itukutuku rogorogo vinaka sara, e? Vinaka, vinaka vakalevu, Vilimoni Bevera Basaga, vei kemuni na sema tiko mai ena noda italanoa, e? Au kila tiko na veiwekani vei iratou na lala qo, e? Totoka, totoka vakaoti. Ia, vei iratou na itukutuku makawa, na daku ni kuila, e tukuni tiko kina ni ratou kece na veiwekani qo, e Lavo? O Wainibuka, o Verata vata kei Sawakasa, eratou a qali makawa tu ina vanua vaka-Waimaro. E totoka dina, da rogoca na veiyavusa o cavuta tiko mai ya. Sema lesu tale, vaka tiko me yacana beka vakaDavu na headquarter. Headquarter Waimaro. E, ko taleitaka kina, Doctor T, au sega ni dau taleitaka vakalevu na geography, but ni vakaraitaka mai na mape. Io. O na raica na vanua kece qo ratou sema kece tu. Donu, raica. Na Vualiku kei Tailevu na tikina makawa o Wainibuka. Sa qai o Sawakasa vata kei Verata. Dina sara. E, mai yasana qo na yavusa levu o Waimaro. Semati ira kece vakadua tu na vanua levu ya. Dina sara ga. Ia na noqu vakadidike, au mani raica gona kina ni se bera ni mai matanitu qaqa o Bau. E dua na matanitu qaqa ena gauna ya, se bera na daku ni kuila qo, e. Na matanitu, matanitu, raica cavuta na matanitu o Verata. E, ira kece na veivanua era qali kece na vanua o Verata, era turaga momo qaqa. Era dau gole na ivalu, na mataivalu kece era gole kina era dau qaqa. Da qai raica gona kina, au wilika tale tiko dua noqu vakadidike liu ya. Au raica gona kina o ira na wekada mai Toga, matanisiga. Era dau mai kau mataivalu tiko e Viti. E levu sara ga era dau gole ka ra sema tale ga ki na vanua o Verata. E, ni kena sa laki rogo i Toga matanisiga ni ra tiko eso na turaga momo qaqa, turaga watuwatu, balavu me vaka na vanua ni rogo voka. Lavo? E sa rui balavu sara. Oi, ia, sa ra vataka mai ga qo na ligaqu, e? Ia. Totoka vakaoti, da qai raica kina qo na veiwekani e tu. E, na veivanua kece au sa cavuta tiko na vakatulou saka tiko yani vei kemuni kece sara. Sega tale ga ni guileca kina na tikina makawa na Mena. Tikina makawa na Mena kei na tikina makawa Dawasamu. E tiko tale ga na nodrau isema o rau ki ra. E, da qai raica ya Tailevu. E, o na cavucavu tale ni vakarua, Wainibuka, Verata, o Sawakasa, e ratou qali makawa ki Waimaro. Ia, sa qai tiko tale o na Mena vata kei Dawasamu, e tiko na nodrau isema ki ra. E? Totoka, e? Kena ibalebale na tiko beka dua so na nodratou ikacikaci. Ena tiko beka e so na ka va oya, tiko tale ga na isema vei iratou mai Verata kei Rewa. Dau tiko na nodrau veikacikacivi vakaveiwekani. Kevaka tiko beka so ni kila, rau ni wasea tale ga mai. Vei keda meda kila. Se cava Lavo, dua nomuni vakamacala? Ia, ka mai na wekada qo Tano Visawaqa, all the road lead to Matacaucau. Isa, ka dina. Dou bula, dou bula Matacaucau. Ia. Vica na italanoa tiko qo me na qai wasei yani vei kemuni, e? Sa dina. So na italanoa makawa. Rogorogo vinaka dina, e rairai vinaka tale ga na ka vakamacalataka tiko ya, Doctor T. Baleta ni laurai na mape makawa, ni veivanua makawa, na veitikina makawa. Da raica na ira qo era sema vinaka sara tu ga. Dina sara ga. Ia. Na nodra isema e ka mai liu, e. Totoka dina. Dina sara ga, e, io. Na nodratou laki kelikeli na lewe ni timi mai na Fiji Museum, o ratou gole yani i na yasana o Ra. O ratou qai lai raica gona mai kina e so na yavu makawa e sema lesu tale tiko mai i Tailevu. E? Au kila ni o ni gone o ni a rogoca tiko kina na veitalanoa vata kei Losalini Batikota, e? E cavuta tiko o koya na waka ni Vugayali. E cavuta tale tiko ga o koya Lavo na Tualaita. Ia. O ira na gauna makawa, ena gauna era dau butu vanua kina, kevaka era sega ni ra gole i wai, me ra vodo na nodra drua, e? Se na nodra takia, se na nodra camakau. Era dau vamuria ga na tuatua. Ia. E, na yacana beka vakabau. Se na Tualaita. Dina sara. Me ra, ia. Na muana, the ridges, e? Qori. Ia. E? E, ka toka mai qo na wekada qo, o Verata vata kei Rewa. Io, da kila vinaka. Donu. Rau mataqali, rau veiwekani makawa. Io. Rau mataqali. Qori, e, tiko na kena, na veiwekani makawa, e? Io. Ia qo, na gauna ratou sa lako yani kina na dauvakekeli mai na Fiji Museum i Ra, ratou qai lai raica gona kina ni tiko mai kina dua na koro makawa na yacana o Nasuku. Dua na koro makawa, Nasuku. O Nasuku qo e tukuni gona kina ni o ira na dau vakatawana tu na koro makawa ya, era siro sobu gona mai na Kauvadra, era qai vakamuria mai na waka ni Vugayali. Ia, ia, ia. Isa, e? Totoka, e? Talanoa nikua na laisiga. Io. Bogi taucoko laisiga. Taki, taki. Au sa rogoca ga na waka ni Vugayali. Kaci mada vei Lewa me lose mada mai dua na waka ni Vugayali. Me yaqona ga ni Kadavu, yaqona ga ni Kadavu. Ni o gunuva na yaqona ni Kadavu. E yavavala na nomu qavokavoka vata kei na nomu mona, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Yaqona kamikamica. Yaqona vei iratou na wekaqu mai Naloto, naba dua. O, io, okay, io. Naba rua mada o Kadavu. Dritabua. Io, Dritabua, e? Io. Na gauna sa ra biubiu mai kina mai na suku. E donu. Voleka mo kaya ni dua na ka, o sa takoso mo iko. Mo vakaotia na dre tabu, o sa tukuna mo iko, ia. Sa donu. Ia. Sa ra biubiu mai na suku, e, sa ra qai gole mai. E tukuni gona na koro makawa oqo na Suku, se wili tiko na yasana o Ra. E nodratou sema ki na yavusa Naloto. Sa donu. E, io, o ratou na yavusa Naloto, e tiko dua na nodratou mataivalu vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Na yaca ni mataivalu oqo na Dritabua. Dua nomuni vakamacala kina na Dritabua, Lavo? Sega, o dau rogoca. Kevaka o ni sa rogoca tiko na Dritabua, rawa ni vola tale ga mai so na kena italanoa. Vakamacala mada, Lavo. O dau rogoca ga na coach ni timi ni Viti sa mai vakacegu dua na gauna ya. Kauti Viti sara me yacova na quarter final. O cei na yacana, Doctor T? Ilivasi Tabua. Io, Ilivasi Tabua, mataqali ya. Koya na nodratou matatimi, dau vakamacala tiko na yaca ni mataivalu oqo na Dritabua. Io. Io, vei ira era kila na ibalebale kei na italanoa ni Dritabua, qo dua na mataivalu vakadomobula. Na mataivalu mai vua na yavusa Naloto, e? Dina sara. Dina sara, e? Ia, vei iratou tale ga na veikoro makawa oqo, vinaka vakalevu Lavo. Vei iratou na koro makawa oqo na Suku, qai ratou kumuna tale ga na itukutuku makawa ratou mai na Fiji Museum. Ni a yaco tale ga eso na ivalu era vakatoka tiko ira me ivalu ni lotu. Na vuna e caka kina na ivalu ni lotu, baleta ni o ira oqo era se bula sara tu ga na bula makawa, e? Era se bula sara tu ga na qarava ga na nodra kalou vu, era bula sara tu ga vakavanua. Sega sara ga ni ra vuli se me ra raica tu na veika sa da mai raica tu nikua, e? Ia qai tukuni gona na kena cabe mai na lotu, e matai na kena gole yani Bau, sa qai gole yani tarava yani Sawakasa, sa qai tarava sara yani Dawasamu. Eda raica o Dawasamu ya rau sa toka sara ga na border kei Ra. E? Koya ko e vica kina na koro makawa ko ra laki caka kina vakekeli. O ra tamatama ni koro lelevu qo vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Sa dina. Tamatama ni koro lelevu, na vakacavuta yani qo e vica na kedra raba. Sa dina. Kei na kedra cere, eso na yavu makawa era tiko na kedrau maliwa o Ra vata kei Tailevu. E vica qo na kena balavu qo, dua na yavu ni vale qo, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. E rauta ni tini ka, na dua na yavu ni vale, levu taudua, e 27 na mita. Na balavu. 20 ka mita na balavu ni vale, yavu ni vale. Dina, dina. Na kena raba, 15 na mita. Sa dua na tamani vale. Tamani vale vei Tamera. Tamera. Vale Tamera. Ke tara dua na vale soqo mai na koro, warai, sa tamani vale soqo levu. E ciri, ciri, ciri. Ciri loma. Dua ga na vale. Dua ga na vale. E yavu ni vale, Lavo. Yavu ni vale. Ko qo na bibi sara ga kina ni mai tou cakacaka na Fiji Museum, ni keitou dau gole yani qo ni sa caka na ivalu ni lotu vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Sa vakalalai na koro, sa ra dui dro. Baleta ni sa ra lako tiko yani o ira na gole tale tiko ga yani na kauta tiko na vosa ni Kalou. Era kauta, lako tale tiko ga yani kina o ira na vavalagi, sa ra kauta tiko na dakai. Qai vuqa vei ira na tiko ena veikorokoro qo, Lavo, era rere. Ira qai rogoca ga na caca kubukubu ni dakai, ira sa vaqara bula. Nona ka vakaloloma, e, ni da qai raica, Lavo. Ni tiko so na ivalu qo, na yacana qo na ivalu ni lotu. E? Ia, vica na koro qo, matai ya dua e 27 na mita na kena balavu, 15 na mita na kena raba. Dua tale na ka yavu ni vale, e 15 na mita na kena balavu, 2 na mita na kena raba. Dua tale ya e 11 na mita na kena balavu, 5 na mita na kena raba. Ya mada ga e vica wale ga na koro makawa. Ko qo ko na koro makawa ko ra tara tu ena veiulunivanua. Ko qo na hill fort. Ko mai na macawa sa oti da veitalanoataki na kelo tiko, keitou veitalanoataka tiko na ring ditch fort. Baleta ni tiko na vanua bucabuca. Tiko na vanua bucabuca. Io, qo tou sa kaba i colo. Tou sa kaba i colo. Baleta na kedrau veimama sara ga o Ra vata kei Tailevu, ko tiko na Dawasamu, tarava sara mai o Sawakasa, na vanua qo era vanua qaqa. Dau dredre me ra vorati mai vei ira na vo ni veimeca. Baleta ni tu na veiulunivanua e taqomaki iratou tu, Lavo. Sa vakadomobula mada ga na kena vakaitamera na yavu ni vakadomobula. Ni da raica ya, 27 na mita. Sa dina. Era mai raica ira na daukelikeli na tamata na vulagi. Era sa qoroqoro. Sega ni vakabauta, e? Sega vakadua ni vakabauta. Ia ke vakacava mada ga na kena cere. Sa vaka na kena balavu, e? Vaka mada ga e donu sara ga, e? Sa qai tiko tale qo, dua tale na yavu tale qo, Lavo. 25 na mita na balavu ni vale. 15 na mita na kena qo. Na kena cere. Na kena cere. Wow, 15 na mita ya. E na yavu ya, baleta ni sa tiko vei na ulunivanua, e? Sa tiko vei na ulunivanua, baleta ni sa, ni keitou dau kelikeli, keitou tekivu mai Ra, keitou sa qai cabeta cake na veiulunivanua. Qo sa tiko sa na ulunivanua, e sa tiko mai kina na nodra koro. 15, e? 15 na mita ya, sa voleka ni vale tabawalu beka. Ia. na cecere ni yavu. Da raici gona kina kena nodra vuku na noda qase. Sa dina. Na ka bibi ka na ulutaga au vinakata meu wasea vei keda nikua, ni da talanoataki Tailevu tiko, na vuku e tiko vei ira na noda qase. Totoka, totoka vakaoti ni da raica na vuku ni nodra toso tu, lako vata na tukutuku makawa vata kei na nodra tara na nodra koro makawa, Lavo. Au dau ra ka tale ga o raica ga kea, Doctor T, na nodra, ni ra yalo vata, ra cakacaka vata, dua ga na domo, e? Dua ga na domo. Na levu ni ka lelevu ra vaka. Dua ga na domo, dua ga na domo. Donu sara ga. Ia ni sa lako mai na ivola ni lotu ya, me ra dro, ra lai dro, ra lai tu na koro ni drodro, sega ni ra rawati rawa. Sega ni ra rawata na meca me kabana vei koro lelevu ya. Dina sara ga. Ni ra yadrava tu, ra taqomaka tu, e. Dina sara ga. Isa, da qai raica kina qo e so na turaga, e, na gauna sa ra ciqoma kina na lotu, sa ra qai tovolea me ra gole cake ni vaya i Wainibuka, ra gole cake sara i Nalawa mai ra, e so ra lai cabe cake sara na veiulunivanua me ra gole sara yani na vosa. Ena nodra sa mai ciqoma na lotu, sa ra vinakata me sa lutu na iwau. Me ra sa kakua ni valu, kakua ni ra qarava na kalou makawa, me ra sa qarava na kalou sa kaumukaumau ra kauta mai na vavalagi. Io, raica tiko qo, Doctor T, nomu vakamacalataka tiko ya na vanua ra lako kina na lalawa, me ra lako ena droga na vosa, ena vanua e se bera ni yacova ni kina na lotu, e. Me ra lako ra lai taqomaki, ra lai maroroi kina. Ni valu qo ko kaya tiko na ivola ni lotu ya, e tarai iratou kece ya na Colo North, na Colo West vata kei na Colo East. Ia qo na yasayasa vakaColo East qo tiko kina o Dawasamu, Sawakasa, Wainibuka kece ya mai na yasana, mai na yasana qo, e. Donu. Ia. Io, vinaka, koya qo na veitalanoataki ni Sawakasa tiko, e. Da qai raica kina qo so na koro makawa. Dua tale na koro makawa qo, kevaka o ni kila beka so na itukutuku makawa ni qai tovola mai. Dua na koro makawa qo na Vunibulu. E, na Vunibulu, e, qo e tiko sara ga na kedrau maliwa o Nakorotubu vata kei Tailevu, e, me sa gole mai vaqo i Dawasamu. E tukuni gona kina, tiko kina e dua na koro makawa tale ga o Lele. O Lele, e tukuni ni ra dau vaitikotiko i kea e rua na yavusa. O yavusa o Namoa, vata kei na yavusa o Delainaloto. E, da qai raica kina qo so na yaca ni koro vakataki Naloto sa tiko qo i Verata, e Lavo? Na nodratou yaco mai, ra mai vakatikotiko ena Vunibulu, ko na koro ko cavuta tiko qo, ra mai toka na vica na yabaki, oti ya sa qai dua na ivalu e yaco, dua na veivala e yaco, ena vuku ni kena veibataki na itutu vakataukei, taukei Dawasamu. Era sa qai gole yani dua na mataqali, mataqali na yaca ni mataqali qo, mataqali Colata. Eratou sa qai gole yani me ratou laki cemuri ira na sa tiko ena koro makawa ya mai Nasuku. E, ia qo na yaca ni koro qo o Navunibulu. E, raica qo so na yaca makawa. Au kila so beka vei kemuni, o ni na sa na rogoca beka so na italanoa, e, vei ira nomuni qase. Ia qo na veika ratou katona na ilawalawa mai na Fiji Museum. Io, qai dua na ka na nodra veitosoyaki tu, e? Veitosoyaki tu ira na noda qase Lavo. Vica tale ga na ulunivanua, au a nanuma meu a wasea tale ga yani baleta qo ni sa wili vei iratou na wekadatou mai Qelekuro. E rua na ulunivanua, o Korosarau, e rauta ni 738 na mita na kena cere, sa qai tiko Tova. Na ulunivanua o Tova Lavo. O Tova. O Tova, e? Io. 646 na mita na kena cere. Ko qo sa voleka mai qo vei iratou i Qelekuro. Io. Au na qai talanoataka na vanua qo ena tikina o Namena, e? Baleta ni kilai tani o Qelekuro na tulituli. Au na vinakata tale ga meu na talanoataka vei kedatou nikua. Dua na ka au via na cavuta Lavo. Io, sega, au kaya ga na gauna sa ni vanua qo era voleka i baravi. E tiko tale ga na nodra koro drodro i vanua, e. Ia ni ra lako i vanua ia era sa sema kece ga kei ira na wekadra makawa era tu ena nodra dui yavu tu, e. Dina sara ga. Io, da qai raica kina qo o ratou na lewe ni koro mai Vorovoro. E, o ratou vakarorogo tiko beka mai nikua, dou bula vinaka. Io, na gauna qo sa ratou mai vakatikotiko i Vorovoro. Ia, o ratou na lewe ni vanua ko na yaca ni koro ya o Namoa, e? Namoa, e ratou sa qai tiko qo i Luvu na Vuaka. E? Ia o ratou a veiwekani tu dua na gauna makawa. Totoka dina ni da raica, e? Luvu na Vuaka, e ratou a, qo sa ratou tiko kina qo, e ratou na kena lewe ni vanua tabusaka yani, e ratou na lewe ni vanua saka o Namoa. Ia o ratou mai Vorovoro, e ratou a gole mai na veivala e a caka ya, e ratou gole mai na dua na iwase mai Delainaloto. Io. Ko ratou sa mai tiko kina qo i Vorovoro. Ko Namoa, ratou na yavusa o Naloto, e? Na yavusa mai Naloto, tiko i Naloto. Io. Da qai raica kina na sa tu mai tiko qo ratou na koro qo i Luvunavuaka, kei ratou mai Vorovoro, da raica ni ratou a veiwekani tu na dua na gauna. E yaco so na veiba, so na veivala, vakauasivi na nona gole yani o Taukei Dawasamu, a sega ni dua na ka era rawataka o koya, e. Vakauasivi tale ga ni sa cabe tiko mai na lotu, sa qai caka so na veivala, so sa ra qai gole cake na Vualiku, so sa ra qai gole sobu mai me ra gole mai na ceva. Totoka dina. Koya sara ga vakalekaleka, e vica na itukutuku vinakata mo cavuta. Ia, tiko tale ga qo dua na koro makawa, o Tomuna. O Tomuna e dua na ulunivanua, e dua na ulunivanua cere. Ia, ena dela ni ulunivanua qo, e dua e taroga tiko beka mai na sui ni tamata, tabu saka yani, e cavuta tiko mai. Io, dau levu na gauna keimami dau kelikeli, era kune na tikitiki ni kuro, na qa ni vivili, so tale ga na cava qo, na vovo ni buka, e? Na cava na yacana ya? Charcoal. Io. E tiko na kena yacana vakaviti. O, ia, na qilaiso, qilaiso. Sa charcoal beka mai na mosi. Kena veivosoti vei kemudou mataqali. Io. Ia, ena ulu ni koro makawa o Tomuna, e tukuni gona kina o ratou laki vakekeli kina na ilawalawa ni timi qo, o ratou qai raica kina e dua na yavu ni vale e 10 na mita na kena balavu, e 7 na mita na kena raba. E? Dua tale na ivakaraitaki na rairai vinaka ni veika era tara na noda qase ena gauna makawa, e? Sa lala tu na koro makawa qo, sa ra tu ga kina o ira na uvi ni veikau. Sa dina. Ia, dua na wekada e kerea tiko mai qo so na itaba, Doctor T. Losa na ivalu levu. Kakua tiko beka e dua na itaba makawa ni Ilford, ena vaqarai mada na macawa qo. Me kerei mada vei iratou na Fiji Museum. Ia, Fiji Museum, eratou cakava kece na kena mapetaki, na itaba, ena tiko kece kece vei iratou. E dau totoka ni vakaraitaki na itaba. Io, raica sa tukuna oti. Io, na mape, ka vinaka na mape. Itaba kei na mape. Io. Keimami kere veivosoti ni kevaka e levu na neimami sara mape. Io. Ia, neimami sa vuli tiko mai qo, keimami sa vuku tiko mai. Keimami sa taroga tiko mai na itaba kei na mape. Io. Doctor T. Io, raica. Koya ko dou, na qai vakaraitaka mada yani so na itaba makawa. Ia, da na suka lesu tale mada kina, ko na itaba koya au vakaraitaka tiko na macawa sa oti. Na itaba ni so na koro, qo na koro waiwai qo. E? Koro waiwai, da raica qo na koro waiwai, ena tiko ena vanua vakatautauvata e Lavo. Io. Na vanua e drodro tiko kina uciwai, me ra saga me ra taqomaki ira o ira na noda qase. Qo na Ring Ditch Fort. Sa dina. E, Ring Ditch Fort. Qo na vanua bucabuca. Vanua bucabuca qo. E saga kina na delana, na vatu, na qakilo, e? Io. Vaka daru veitalanoa tiko vaka na vanua bucabuca kea vei iratou na wekadatou mai Nakelo. Io. Io, na yasayasa kece ya vakabau. Io. Qo dau so na gauna era dau, me ra vida na wai, e? Io. Me ra vakadewataka na wai, me rawa ni gole na wai vaqo, me ra vakayagataka sara ga me nodra itataqomaki. Dina sara. Io. Ia na kena duidui ko na Ring Ditch Fort ko tou sarava tiko qo, na Hill Fort e duatani. E, Hill Fort e raba levu cake sara. E, au na qai tovolea meu na vaqara mada yani qo vica na kena itaba, meu na vakaraitaka na kedrau duidui, e? Right. Na duidui ni Ring Ditch Fort vata kei na Hill Fort. Ko na Hill Fort qo ko e tiko na kina na kena itaba ko e vakaraitaka tiko ratou na Hill Fort mai Tomuna. E, au na tovolea meu na raica mada yani. Ia, vakamacala mada yani Lavo vei na kena vo ni veitalanoa ya, meu na vaqara qo e dua na koro makawa. E kune ena Hill Fort ena dua na delana, e? Io. Isoa Damudamu, vaka bula vinaka Isoa, vakabula tiko yani vei Ta vata kei Na. Isa. Nuitaka ni rau bulabula vinaka. Io, na turaga qo e turaga ni Gau, na nona itubutubu turaga e vasu sara ena Inamara, Tailevu. Oi. Koya ko e yalodina sara tiko mai ko na nona vakarorogo. Me rogoca koya so na itukutuku me baleti Tailevu. Bula vinaka Isoa, loloma sara ni vale. Vei Ta vata kei Na. Io. Au kerekere, Doctor T. Io. E rawa ni lako tale mada va na so na itaba ya baleta na, io, na kena balavu na veikorokoro makawa. Io. Me daru raici tale mada, me vakamacalataki tale vei ira na wekada. Donu, donu. Na veikoro makawa ga, na ko cavuta tiko e vica ya, awa, e? Awa. Io. Na biu tale yani vei na itaba qo, e? Io. Ko qo e, au kila ni so beka vei kemuni sa ni dau raica tiko beka so na itaba mai vei iratou na cava na yacana qo na, o ratou na Tavuni Hill Fort, e? Tavuni Hill Fort. Io. Io, qori cavu tale qo, Lavo. Io, qori. Qo so ga na kena ivakaraitaki ni so na veikoro makawa ko ra tu na veidelana, e? Kei na kena laki mapetaki tale ga. Da ra qai raici kina qo so na veivatuvatu, ko qo na vanua era kune kece kina. Tiko tale ga o Korolevu, mai Ovalau, Ovalau tale ga, totoka tale ga, au na tovolea meu na vakaraitaka tale ga na kena mape. Ia, vakamacala tale mada yani, Lavo, ko qo na mape balavu qo. Io, ko a vola tiko na kena macere? Sega, na kena balavu ga ko iko vakaraitaka mai liu. Awa, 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 ni vosoti au. Qo. Ia. Io, sega ni tukuna mada ga dua na koro qo. Dua na yavu ni vale qo. Ia. E 11 na mita na kena balavu. Kena balavu. E 5 na mita na kena raba. Ia. Kena ikarua, 15 na mita na kena balavu. 2 na mita na kena raba. Vata kei ko vakamacalataka e 27 na mita na kena balavu. 15 na mita, sa qai dua na tabana ni vale vaka. Sa ra vaitamera. Io. Vaitamera sara ga ya. Vata kei dua ya e 11 na mita, e 7 na mita na kena raba. Na kena raba. Io. Na kena balavu ya, e rawa ni vica na vuvale, vica na yavusa sara ga. Io, era tiko na loma ni tikotiko. Au vakasamataka ya na kena lai tara, Tarisi. Io. E sega ni tara na bucabuca qo, lai tara i delana. Tara i delana qo. Kena ibalebale na kena yavu, na kena ka kecekece ya, na vatu kece ya. E colati cake me lai yaco i delana. Donu sara ga. Sa qai lai tara kina, na taura mada ga koya o kaya tiko ya e vica, e 8, e 15 na mita na kena, na cecere na kena yavu. Kena yavu. Baleta ni sa lako vata na ulunivanua i cake. Ulunivanua, ya sa bau, me sa lai yaco ke, sa qai lai tara i cake na vale. Dina sara ga. Sa dina. Qori sara ga. Ia, da qai raica kina na kena veivakurabuitaki, e? Ni da raica, ole. Sa tou sa na taura toka mada ga vaqo, baleta mo rawa ni vakaraitaka yani so na itaba. So na itaba qo na neitou a laki kelikeli i vei qo, i Korolevu. E, qo so na itaba mai Korolevu, mai Ovalau, na delana mai Lovoni. E, qo so na veidelana. Tamani cabe qo vei kemuni na vakarorogo tiko mai, rairai vinaka sa da lai yaco i cake, na tamani ogaoga na taubale. Na meda cabeta, e? Ia qo so na yaca ni veikorokoro qo. Ia qo tamani cabe qo. Qo ni sa da gole yani cake. Qo na wasea mada yani qo vei iratou na wekadatou mai Levuka, mai Ovalau, vosoti au, mai Ovalau, e? Qo, okay. Right. Donu. E? Ia qo sa na vakaraitaka mada ga yani qo dua na kena ivakaraitaki, baleta ni sega tiko na itaba vei au mai vei iratou na Fiji Museum. Qo na Hill Fort qo mai Tavuni. Vosota. Okay, qo, veisautaka tale mada, qo ni sarasara tale mada, e? Io, raica qo dua na kena ivakaraitaki qo, qo na dua na kena ivakaraitaki lailai wale sara, qo vakavinavinaka vei iratou na wekadatou mai Naroro, mai Tavuni, mai Sigatoka, e? Qo dua na kena ivakaraitaki lailai wale sara ni dua na koro eratou laki vakayagataka qo mai Drodro. Ia, ko ratou na kena ko vakaraitaki tiko ya mai vei ratou na wekadatou ya mai Nasuku, kei ratou mai Dawasamu, sa tiko vinaka sara ga. Kei ratou mai na veivanua kece ko daru cavuta tiko ya, Lavo, e? Ke qai ko me maca me gona kena itaba. Io. Vinaka sara. O na tovolea mo na veitaratara vei Elia na koro, mo na raica tale ga kina qo, qo na dua na kena ivakaraitaki qo na veivatuvatu, e, na vatu. Na kena yavu. Na kena yavu, me ra laki, me vaka o cavuta tiko ya, Lavo, e? Dua na tamani cakacaka levu me kena tara na yavu, tamani lala levu me ra laki kauta mai na vatu ena bati ni uciwai. Ia, era na vakaitavi kece na lewe ni yavusa. Ia. Baleta ni qo na nodra koro ni drodro. Ia. Ni lako mai na ivola ya vaka na ivola ni Lulu. Se na ivola i ratou na wekadatou mai Naloto. O Dritabua. Qo na vanua era na cici kina me ra na lai maroroi kina. Kena ibalebale na nodra vakaitavi na kena yauti na vatu. Qori. Na kena lako vata kei na qele, na kena tuva vakamatau. Sa qai lai yaco i cake, sa qai kau mai na veikau lelevu vaka na vesi. Me qai mai caka kina na kena tara na kena vale delana. Dina sara ga. E tara vakamaqosa, sa qai na kena gaunisala tale ga, na gaunisala mai vaka na vatu, e. Dina. Ena tama kina ra qai yadra toka kina o ira na bati. Me ra yadrava toka na veikoro ni drodro qo. Qori sara ga. E, tamani cakacaka levu, e. Qo na delana mai Korolevu. Dua na koro makawa qo sa bau dredre me qo ni sa sega ni tu kina. Da vakasamataka mada ga me tara tu kina na vale. Sa dina. Me da qai raica, e. Tamani yawa na delana qo mai Korolevu. Rauta toka ni vica na, rawa ni dua veimama na aua se 2 na aua. Me keitou cabe mai bati ni uciwai, na koro Lovoni me keitou qai cabe cake. Sa da toka mai cake da qai rai sobu tale mai rai na koro Lovoni, sa lailai wale sara. Sa rawa ni ra vanataka toka ga mai na iloilo me rawa ni da raica ni vanua ra tiko kina. Na kena cere. Cere na kena veiulunivanua. Da sa rauta me ra digitaka na veiulunivanua vaqo na noda qase, me tani vanua ni tataqomaki. E, tataqomaki. Tataqomaki, ia. Qo tale vei ira na turaga era dau cabeta na veidelana qo, sega ni vanua rawarawa, so na gauna da taubale, taubale, da lai dabe. Dua tale ga na ka e kilai tani kina o Korolevu, ni se bera ni ra lai yaco na koro i cake, e tiko i ra o ira na vanua era duru tu kina o ira na bati, era tiko kina vaka na maize. Na vanua me ra sese kina o ira na meca, e? Au a sa talanoataka oti na yabaki sa oti, ena noqu a talanoataki Ovalau tiko, Lavo, e? Ia. Ke me nodra sese ni ya me ra lai yaco vaka dua na ka era qai vuki mai ya sa biu yani vua na iwau. Sa koya sara ga ya. Na vanua kece ya ra yadra kece tu mai kina. O ira ya. Dina sara. Qai sese ni dua sa moku ga. Sa moku ga. Sa dina. Na vanua ga e rawa ni lakova ga o ira ga na turaga kei na marama ga ni Lovoni, e? Era kila na vanua ya. Era kila. Ni sa ra lakova wasoma, e? Io. Totoka dina, e, ni da raica na veitalanoa vaya, na veiwekani tiko na kedrau maliwa o Sawakasa, vaka tale ga kina o Dawasamu, na veiwekani tiko kei ratou na wekadatou ena yasana o Ra. E, koya ni da raica e ratou mai na korotubu, e. Ni ratou qai lai lako tiko kina Vakekeli mai Sanadua, sa lako mai kina na veitalanoa ni na veivanua era dui dro kina o ira na turaga, kei na gauna ya, e, na gauna sa lako yani kina na ivola ni lotu. Vinaka Lavo. E koya sara ga so na itakitaki e kau mai. Totoka dina. Io, me baleta na vanua o Sawakasa. Se levu tale tu na veitukutuku eso, ia Lavo. Io, sa qo raica toka ga qo na kena ivakamacala qo, dua tale na yavu ni vale. 25 na mita na kena balavu, 15 na mita na kena cere. Dua tale 23 na mita na kena balavu, 16 na mita na kena cere. Sa dina. Sa ra tamani vavale, vale levu vakaitamera. Dina sara. Io. Da keda na noda vale o keda sega ni mukimukiti. Se mukimukili, e vakacava na yacana, rectangular, e? Cava beka na kena vosa vakaviti na rectangular? Se na kena vosa. E vaka e watuwatu. Se rivirivi. Rivirivi. Io. Rivirivi na veibasai ni mukimukiti. Ke bale sega ni buli cake. Tautauvata. Io, sega ni tautauvata. Io, totoka dina na veitalanoa na yakavi nikua, isa. Vei keda na wekada ni vakarorogo tiko mai, io. Totoka na rogo italanoa. Se vakacava. Io, totoka, totoka vakaoti. Io. Io, na macawa ka tu mai. Io. Eda na qai lai tomana tale tiko na veitalanoa, eda na gade tiko kina i Vugalei. Io. Eda na gade tale beka tale ga i Matacaucau. Io. O kila ni o na tuakaqu o Maika, sa talanoataka tiko mai kina o koya e dua na qara ni namu. E, qara ni namu e tiko mai na tikina o Namalata. Au kila ni da na qai rogoca vata ena macawa ka tu mai. Ia, se bera ga ni da cava na noda veitalanoa nikua, au nanuma meda gade ki na koro o Qelekuro. E, qo na tikina o Namena, e? Tikina o Namena. Tikina o Namena. Au nanuma meu cavuta, baleta ni sa vo ga e dua na macawa ka tu mai. Sa na sega ni levu soti na gauna me tou na veitalanoataka na veivanua kece ya. Tou na gade tiko kina i Dawasamu, tou na gade i Vugalei. Ia kevaka dou vakarorogo tiko mai na tikina o Namena, na koro o Qelekuro, na 2009, sa laki vakabulabulataki tale kina na Tulikuro. Sa dina. Ia, da rogoca tiko mada ga na yaca qo na Qelekuro. E, Qelekuro. O ratou na marama ni Qelekuro, e ratou dau Tulikuro. E, totoka, e? Au vakavinavinaka sara kina vei ratou na tabacakacaka iTaukei, a veiliutaki tiko kina o Simione Sevudredre, naita, ena nodratou gole yani na koro vakaturaga oqo o Qelekuro, e va tiko na mataqali ena koro o Qelekuro, e dua vei ratou na mataqali e Qelekuro, e yacana sara tiko ga o Naqele. Sa dina. E, da qai raica kina na ibalebale ni yaca ni mataqali qo, na yaca mada ga ni koro, sa vakabalebaletaki sara ga ena Tulikuro. Ia, dua tale ga na ka sa qai yaco na 2009, ena nodratou sa qai gole tale ga ena tabacakacaka ni kau, me ratou laki vukei ira na turaga, me ra laki tea na dakua. Eda na taroga tiko mada, na cava mada na vuna e lai tei kina na dakua, Lavo? Sa dina. Baleta gona na vuna levu ya ni tei kina na dakua, baleta ni dau vakayagataki na makadre. E, na makadre na dra ni dakua. Na gauna sa tuli oti kina na kuro, me se katakata tu na dago ni kuro ena qele, se na tete, sa na qai kau mai na makadre, me sa qai laki boro kina na yasa ni kuro, me rawa ni tauri iratou vata toka, e? na kuro vakaviti. Da vakarautaka sara ni da cavuta tale ga na nodratou yaca ni koro qo mai Qelikuro. Kevaka e dua e gone yalewa se cauravou ni Qelikuro e sema tiko mai qo, keitou vakabula sara tiko yani vakalevu vei kemuni ena vuku ni veiwekani totoka e sa mai sema ena vuku ni nodra dau tulituli na marama ni Qelikuro. Sa dina sara. Lavo? Totoka dina, Doctor T. Ia. A tukuna toka mai dua na wekada qo, Inia Batikota. Ratou na neitou qase, ratou vakaitikotiko ena delana o Nairikilagi. Oi. Vei Vatuvatu, Wavoki, na yasana kadua ni vanua o Uluitova, kei na delana o Naigani. Qai rova tu na Wailotua Cave. Wow. Sa bau vakacira loma dina. Ko me vaka nodratou koro ni valu, koro ni drodro, e? Sa totoka. Vinaka vakalevu mataqali Inia Batikota na itukutuku rogorogo vinaka. Io, kevaka e so mai na kena itaba na ulu ni koro qo, na koro ni drodro qo sa na dua na ka rere vinaka. Io. Mera mai raica na wekada ena ivatavata qo, e? Donu vinaka. Na vuku ni veitalanoa qo, se vakacava, Tarisi? Donu sara ga, io. Io. Macawa ka tu mai, io, au na qai veitaratara vei iratou na tabana ni archaeology ena Fiji Museum. Me ratou rawa ni vakauta mai so na itaba, e, me da rawa ni mai sarava, da mai rogo italanoa tale kina. Vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni na sema tale tiko mai so na italanoa. Io. Me vakadeitaka tiko na veika e wasei tiko yani qo, totoka dina, e? Dina sara, io, na yaca ni koro makawa, io, na yaca ni yavusa kei na yaca ni koro. Io. Ko sa tiko na gauna qo, e? Koro na gauna qo, koro makawa, vata kei na yavusa. Io. Laurai tale mada ga kevaka e kune mai so na italanoa ni ratou na mataivalu ya. Vei ratou na wekada tu ya o Dritabua. Dritabua. Io. Da raica tale ga na levu na veitukutuku makawa e cavuti tiko kina na mataivalu ya mai Siko na Tabu tale mai Matailobau, na ivalu ni lulu. Laurai kevaka e kune tale ga kina eso, e? Sa dina. Vata kei ratou na wekada tu mai Wailotua, e tiko tale ga dua nodratou mataivalu kaukauwa, na o Tui Wailevu, e? Sa dina. Vei ratou mai Wainibuka, e? Na veivanua qo da qai raica, Doctor T, ni yaco na veileqaleqati na tiko yavavala. Era dau dro vanua qo baleta ni ra vanua taqomaki. E tiko nodra veiwekani, rawarawa nodra lai sema. Kevaka era sema ena sena ivalu. Io. Se dua na veilecalecavi. Dina. E yaco vei rua na turaga qaqa, e? Dina sara ga. Io, e totoka dina, e, ni da raica na nodra ivalu na gauna makawa, tu na nodra mataivalu, dua ya na Dritabua, na ivalu ni lulu, na Vuakaloa. Vuakaloa. O ratou na wekada tu mai Ra. Io. E, na Bukadra. Io. Io. Tukuni qo ni ratou dau qumuloa. Ratou qumuloa na gauna ratou gole kina na ivalu, e? Io. Totoka dina. Era sega ni kila na meca ni nodratou cabe yani. E ratou cakava ga na nodratou itavi, eratou suka lesu tale. Ratou lesu tale mai. Totoka, e? Io. Vaka tale tu na Navy SEALs, na ka ratou cakava tu na turaga qo. Io, totoka, e? Ra lako i wai, lako i vanua. Na ka era cakava na mataivalu qo, era vakadadamuria na ka ga ra ka era cakava na qase ni. Dina. Da raica na ivalu makawa mai Europe ni se bera ni sucu na Karisito, e. Levu na ka era cakava, era mada ga na qase, au dau tarogi iratou mada ga na ratou na bati mai na koro, ni dau lako mai na turaga na Tui Namosi. Me ratou dau qumuloa. Ni ra sa lolo keitou, iko sega ni kila o cei o cei. Dina. Ia, ke bale ni dua e mokuta e dua, o ira ga ra veikilai tiko vakai ira. Baleta ni ra qumuloa, ni ra lako mai na ivalu, me ra vakarautaki ira, e. Ia, koya ka tiko gona era curu yani, ra vakayacora nodra cakacaka, ra lesu tale mai. Dina sara. Ia, sa qai mai caka na qusi ni lolo, e. Koya caka tiko na qusi ni lolo. Qusi ni lolo, me qusi ni lolo, sa ra mai tamata tale tu yani. Isa. Eda qai raica vaqo, ei, o tavale duri tu ya. Ia ni qumuloa tu o tavale vata kei iratou na yavusa bati. O sega ni kila o cei o tavale, o cei o momo. O ratou, ira sa kala vata kece vakadua. Sa ra qarava na nodra itavi. Qarava na nodra itavi. Cakava na nodra job oti, lesu tale mai. Totoka. Totoka sara ga, e? Io, totoka vakaoti, e, ni da sarava tiko na mape, da raica vica na ulunivanua ya, o Tova, o Korosarau, qo na vanua vakadawasamu, e? Totoka dina ni da raica na veiulunivanua vaqo, ena nodra vanataka tale ga o ira na noda qase me nodra idrodro. E, totoka vakaoti, e Lavo? E so na wekada ke ra sa qai lako mai vakadua na vatavata qo, na veitalanoa ni mataivalu ya na Vuakaloa, the mercenaries, mai na korotubu, ra ni lako mai na vatavata ni talanoa with Doctor T. Ia. Na otioti ni macawa ni veitalanoa ni yasana vakaturaga o Ra, e tiko kina na ikatokatoni ni veitalanoa ni Vuakaloa. Vuakaloa. Talanoa rogorogo vinaka. Ia. Totoka, e, io. Qo na ka me da vakacibicibitaki keda kina na iTaukei, e? Dina, ia. Ni tu e levu na italanoa momona vaka oqo. E sega wale ga na sara yaloyalo ni Hollywood. Ia. E tiko sara ga na kena yaloyalo vei ira sara ga mai Viti. Koya gona kina au O na veibolei tiko kina vei ira na qasenivuli ra vakarogo tiko mai nikua. Vakabula tiko kina vei kemuni kece na turaga, marama qasenivuli, o ni dau qarava vagumatu na nomuni itavi. Au vakavinavinaka yani vakalevu vei kemuni taucoko na qasenivuli, o ni dau veiqaravi tiko baleta ni na nodra vakatavulici sara ga na luveda, rawa sara ga ni ra wasei eso na italanoa makawa vaqo. Vei ira na gone ni Verata, era vakacibicibi. Dina sara ga. O ira na gone ni Dawasamu, era tukuna, o, sa dina, o Keimami Bai, o Tukai, o koya vaqo, o Bu mai Qelekuro, o koya dau tulikuro. E? E tu levu na ka meda vakacibicibitaki keda kina, meda tukuna vei ira na luveda. O ira na marau, ni ra na kila, era sega tale ni ra saravi Spiderman, se o Superman, se o Batman. Na veitukutuku lelevu kece sara ga e tiko sara ga ena koro. Koya sara ga e ka bibi kina, Lavo, me wasei na itukutuku qo vei ira na luveda. Sega ni vakatevoro ya. Warai tale na vakatevoro. Talanoa dina sara ga qo. Ni so na wekada sa kaya tiko, na sa veitalanoataki ga na ka makawa, na ka vakatevoro. Warai, warai, warai. E sega, e sega. E vola na ka eda vulia, e? E sega na nodra bula. Io. Sa qai lako mai na rarama. Io. Sa qai oti na veikanakana. Io. Io. Ko sa qai tukuni tiko ya na ivalu ni lotu, e? Ivalu ni lotu. Ko vica na veikorokoro ko cavuti tiko ya, e? Io. Ratou na koro mai na Vunibulu, vica na koro ya mai na Olele, dua tale na koro na Suku. Io. E? E na veikorokoro kece qo, e sa ra qai mai veisau ni sa lako yani na lotu. Sa ra qai dui dro ena dui vanua ra lako kina. Tiko koya eratou ciqoma na lotu, tiko eso ra sega ni vinakata. Ko so ka ra sega ni vinakata, sa ra qai dro tale yani loma tale ni vanua. Vica tale na koro makawa tale, ratou tale yani loma. Ia. Vinaka vakalevu. Ia. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Maleka na italanoa. Totoka, kamikamica, e? Ia, na noda bure ni sa. Bure ni sa. Vinaka, na bure ni sa. Vei keda eda sega ni kila, e liu era dau vakacakava na noda qase me ra dau lako kina na, ira na wekada, me ra dau lai rogo italanoa. Vei ira na tukadra vata kei ira na budra. Ratou gole tale ga mai ra vulagi, ratou tale ga mai vale ni vulagi. Vale ni vulagi. Kevaka era sega ni qai mai na vulagi, era sa lako sara ga na lewe ni koro. Dina. Era vei lai ra vakarogo talanoa makawa, na nodra itovo, na nodra tukuni makawa. Dina. Na veika me baleti ira, nodra kau, nodra manumanu, nodra ivusu, nodra mataqali. Dina sara. Koya keirau sa vinakata kina kei Doctor T na vatavata qo, me sa mai noda bure ni sa mada. Dina, vinaka, vinaka vakalevu. Rogo talanoa, e? Dina sara ga, Lavo. Totoka vakaoti vei kemuni kece na wekada mai Sawakasa, kemudou na wekada tu mai Qelekura, na tikina o Namena, vakatalega kina na tikina o Dawasamu. Dina sara. Keitou sa veitalanoataka yani vakalalai. Macawa ka tu mai, eda na gade i Vugalei, eda na gade i Wainibuka. Ena tiko tale beka dua tale na vanua eda na gade kina, macawa ka tu mai. Totoka sara, levu na noda vulagi era tiko. Ia, oti qo, e tiko dua na noda vulagi, gole sara tiko mai na tikina o Namara. Da vakavinavinaka ena 5 na kaloko na gauna mai Viti, ena da na mai vakarogo tiko kina vei na qasenivuli vakacegu, o Viniana Kunabuli. Ena sema tiko mai kina o koya ena noda program vata ga qo. Dua ga na bilo wai, se dua na bilo wainimoli, eda na qai sema tale mai ena oti ga na vica na miniti qo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara. Isa. Vinaka Nexi Vaka, Olivia Rogers. Isa. Vinaka, vinaka na sema mai. Da vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu. Rogo tiko na lagasere. Vinaka. Na 7 na kaloko, Polo Qereti. 7 na kaloko, e? 7. Na 5 na kaloko, Viniana Kunabuli. 7 na kaloko, Polo Qereti. Siga Tabu mai Viti. Siga Tabu. Sa na sa dau se sara ga. Ni o kaya tiko iko na 5 na kaloko ya. 5 na kaloko mai Viti. Mai Viti. 7 na kaloko i ke. Io. Right. Kere vosoti vata na. Na qai gole mai o Polo Qereti, Polo Qereti na gole mai na 7. Levu sara na italanoa vinaka nikua, e? Na mena, e? Sa vinaka, vinaka na sema mai. Sa vinaka, vinaka na sema mai, na varogo talanoa. Sa vinaka, vinaka na sema mai. Oti qo ni qai sema mai vei Viniana Kunabuli, e? Kila sa na varogo tiko mai o koya sa na dua. Ia. Isa, vinaka vakalevu sara na sema mai ena noda tukuni ena siga vinaka nikua. Eda na qai sema tale yani ena vo ga e vica na miniti oqo ena nona gole mai na marama qasenivuli vakacegu o Mrs Viniana Kunabuli. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, ni moce mada. Vinaka. Dou moce mataqali.